Buya kegemo mwancho muligari bwa Nsoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambi yabono. Buya kegemo inde aso gutwanchira ko bari yogiritanga ni kwegure nyumba mwago emambiye. Nsoko bwa kiro mwancho muligari incheni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekerese serikali kubwatira serikali asomo secretary general sokiri na kugikiria serikali ngichwera kwa nigorengani Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kuru binto kuru makitapa kerege lakini nkoire ni maega kego omuntu maito gukurageria sese ya ukagari koge mutu onye kuboteri iborio obosemia gusekero kende gyonsiguri emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose turikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV oboroso w'umuguse. Manjengatara daiketa oni ya nyamira na rena shauri sangwe ngararo moijano umozu batera mabwari Muligari bwa Nsoko TV oyo no moroberio gwo kuongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Nyang'au turabe tukumira na kira litu kulie iki guchakira chinsa 11 chamogoroba wikenseyemo ya butuko kugwakorire emirimo yawo yerituko kwabokire orosete uikaransitero ya ubu yandagita asekerugo orambulete merondo kunyagusibero ngori nari ase screen ne chingero chikoleto na mwanambuka Edwin Nyang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwanu ubukano echiembegetere ndo gesongengo to amereria Bakalia omotoya kabwatwa obe bakalia omotoya kabwatwa amadukemeronge na gaika kabwatwa Magega ya televisioni ya Nsoko gwikasero yao kwanyoriribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tukuraria gukwenyuria ogukwa gose okubunchuria bono nabo konyoribaga lya bene liyokuraria asegete senieke asoriguri liyakibusani turikere gose twakeresimi gwitire namba yaitu yobunchuria 0788666662 Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi.
Majito marigeri yangu kwani mambia bono nga bwakire ensoko bwakire na romoro bitogo chaka nae tukunyara togo tibanga sangana itwe ase mambia bono na bego tukwaligani bene tunyara togo semani abona butambe togo teba na bego kumanyania ngana ali agendete kwene kiwa kurwa titukuri igoro na bego na ali agendete kwene kiwa chinga kibune chiga kurwa chingongo au UNESCO yense ya Kenya togo chaka butambe kurwa se county yeto ya Kisini county Nyamira twamana gucana nde ase nyumba yago kwegulio yeri kwanyara kumanyangani chinga kichiri kuboka ochakie merubiri yago yeri tukori rero WCW Women Crash Wednesday tokunyara tukokwali abaswati bonsi mensi ya Kenya na kubatebinga bwata obukombe anonsia sore mambi yabono chakari tukori yago elio onyare go gukirania emerubiri yago yeri tukori yabono mambia nando manchito monigeri enkwaliga ni bene asomorubiri ensoko bwakire tunyare tugusanganaye asomtanda to Facebook na bego YouTube no tunyara bune nsoko TV asoko kobolya boygo gende gusangana itwe gende gusange birengero byago na bega sina mbayitwe studio otutumere kerengero kyago somtanda Facebook boygo na bego tumekerengero kyago kyagari kina kigeta sina mbe ya moge gwanchira kwena na ebirengero byago na boygo kwena na irugiryago likunyara lyegwekana Manchu muligereri tongo muochochi asando soberete na yuranili tongo nugaya litukolero daya namnago tebiri nigolire tichi gatatu otebire rero nga basubati ngo chengiru bakale rende ngo kwaligania somurobeli bwe soko bwakire nande ngo tebiga mwamatogo nigo mogokonya na atali ukubwekana igo kilitogo tebie semambi yabono uliurange naye nere umumurumino nere mwise komino anene mono nona soko lemirimo beko bwa matoboronge semambi yabono ilio nyara ko bagokonyora nga mwachiri bucio no mwenchu muligereri asenchira bwekere togo tebinga bono meliokire na umurobeli bwe soko bwakire ochakire nande nigo turasembeo na mono togo tebinga so asomurobeli na mono nabo kunyara ko bagokogenda sense meli ya Facebook unyara ko bagotufule kera watufule na ndo nyara ko bagokonyora live link yero nyara ko bagotuligereria semambi yabono nabo igokona bakenda sense meli ya YouTube na aro nyara ko bagokonyora libaga unyara ko bagosubscribe na mono nyara ko bagokuligereria umurobeli yoyo bwe soko bwakire ye maseye mona mona se namba yo studio Diana ngokwale iliago tebia soko nyara ko bagokubeke kerengere lakini kilinago tebire semambi yabono mwancho muligereri mumurumino no limure nera mu mwise komino no limure nera umwamatogo na andikilingo gatebie semambi yabono taliyo kubwekana mu kubwekana murumino me kumanyekana lakini nkilimo ko nyara ko bamokonyana na aikirango tebi gonkilinga onde bwensi oranga bwese mure nere tigabe ko bwamate na hebe ko bwamate gekora na bora tebi ngaki innocent jengube kando bwamate lakini abatali kobeka na barabutu abatebiringa keroranga abunaye roranga kwa burugeiro bwamate bwa bweneire nende litonyara ko batoko genda busina konyoranga twakirire gesaku na nene mono mwanchu muri buna na agatebiri nigo twachakire bono visually ko chaka tuli kuligereria so mtandao torale bali banyara ko bago ikoro nande anene mono tonyara ko batoko genda busidayana tichi gatatu wate bali aroli korukwa WCW Women Crash Wednesday abasubati babwata matuko amange sana bago chengiro Litukeling kimoja mwaka rabora. Litukeni ndio kubanyera twabaswati. Nako ba appreciate ko bacengero. Abaswati iliyetege ntege nege basumbwete nse no wa appreciated. Appreciated do me. Wa appreciated wada simoberete. Anonsi asore ga. Na runyomba. Nonderinga mbiyamo no litukuri yale. Gana ngo appreciate yo na runyombo mungina na wa appreciated. Baba uriyo kale gusiali da wa appreciated. Nandire na makomo kene na mu appreciate igo na bebwe nete gose nande gochere ne biyewa tora kwana bya bono chaka mwancho muligereri na tebi guntebe nga abantu bali bonsi bibala so mu bwana mungino ne kuri nyomba na wa appreciate umungino mintore gusi na wa appreciate makomo kene wa appreciate abana ba minto kinyaruka nchiroro na bachikazeni cyose pira chi appreciate na kole buna wantebe na hebura toko le mirimo lende na wa appreciate asante sana galene kwande tereko kiara kwa manyite mwanjo muligeria abana abantu bajete byego deli tuko figete na golige byego kuri zitole biyo na bali tukeri buna kwa rure nyumba iga na bogo to posteri omuntu yurio go iga wara tetebinga nero yo kwa mate WCW thank you for the good work wara bomia no muyande muyande bidovide twateba kora bigacha dende bigora kaba asenseons nana mono buna dayano gwetera yara bakali ko betereria njemanye tengalire tichi gatatu asenchira yobekero no mwanchu muri gito jara kaba tokoraga gitugo chakali tuko na nana mono le nchi tariki 22
mutienyo erire bono ukarichire ng'ang'ore gukaricha bali bagochaka kwaye gwibintu biri byabo rende twatebete kerere enusu gari ngitoko yo advance na bono ndochire ni tariki 22 25 out baba skali bakanirwe Chumurigero litalinche nateba Diana umanyete payslip y'abasigari n'abarimu abanyanyimbo bose n'aboroke bona atatati gali tasi bali bakwaka deserekana bona madeni rero maitenaro bali babeire bago kabeza bakaniri bachake koirani abwasama kabeza no tugwatana nera ini nago sibiri cyango mutinyo mugima bono rero ndaite bono metini na injengo yali kaninda so mutinyo ngakana madeni ayibono madeni yakanu madeni bono nara okwiba ngo chiko yakana mwanchu muligiriye mambi yabone gento ntakora se TV gaiga no gwatebiwa kanesira gekogera ritukulia chakire sira yoko bwatene yoko bwatie Soko TV aso mtandao na namono nyara ko bagokoranga kwa nyara ko bagubwatemero beli ito asenjire bwikiranu na namono aiga Nairobi bagotonyora sensemo ya Signet uskanie TV yago nyara ko bagotonyora chisemo cha Nairobi Kajiado nabakwanda chisemo cha Kiambu Murang'a nabakotonyora nasi nini nyuwetenga chisemo njire to kuna chia Nyeri nabo igo mwanchu muri chisemo cha Machakos no tole asenjira yubikiranu Soko TV ni gotote mu rubeli ito ni gosoira sembeo na namono nabalibule se chisemo cha Kisii County Nyamira County ugatoke County ya Migori nabo igo ugatoka nonyene County area ya Homa Bay na bono gotonyora na Kisumu asenjire bwikiranu gotonyora gwetera ase ebirango biri ya Pang asenjire bwikirana ande nigo tubwateri ogirigia ne chibiche chito ne chinkeno nuku asenjire bwikiranu liyo nyara ko bago tubwati nane na mono kende kiliya kolekana asole na bogo nyara ko bago tatebia semambi ya bono Diana ndoche tata ite watebia namba ya studio ni gere 0788666663 tigangara gotebia namba yiro buranyole ngekera ko yeteba nchengo ye barabube barango Manjito morigeria ai namba ite studio gere 078 markabere 6 margatano na trinere namba yo moiro 078 markabere 6 margatano na trinere namba yo moiro asomtanda ito Facebook na otonyora bunen Soko TV YouTube and Soko TV tinga kiwego to sabanga na bokonya go subscribe asomtanda ito YouTube na bego to follow asomtanda Facebook itonyera to gusangamo na bego buna butame to gotebanga na bego tumanya no yenali agenda to kwene kiwasti semo chiago itonyera to gutuma abasaki baito na boigo na bonayo kwebwata ekilip kyaga sisimiga kwabeke simiago landing iga kwabege kaiga in 30 seconds what tebinga ninki kigendete kwene kiwana boige kenengero kyago chase studio yaito hasumtando ito WhatsApp manjito moligire namba ni yo yemo ya 078 marakabere 6 maratano na trinere namba yo moyo tonya to kusanga tonya to kumanyanya na ryagendete kwene kiwachinga kibune chiga nabigoni maitinga bado imensi ya Kenya ne chinga kichinkong bada bantu bagendete kumuliro muskira ina molodinga na ruchino ina sumtandao agento kyangi chaneti sana agento kitogotebanga abana buno ko bakinya na bakunyara bakukina onchito moligeria yabetingana yoko chana sana ekero twaro cha sumtandao social media Facebook TikTok no go YouTube bonsi abantu bago Christ sites ose komoki umwana yo muskirela Molodinga uyore junior ila junior buna abuate ntiante bene condition abate yo munwa nanda gotebanga ne condition kurukura sobongo bwaye kerabetega gwikiwasinya gitalia kabaga gukorera upaswaji gose kubarwa kanyoranga nabwate umucano lakini konyoranga abasaye mbaroro muna bako ligia content usina bako tumye mtandao bo buna boni gali chibona nde manyengandie tetiwe igoro yo botumye kibwo mtandao lichikondira roro tokuna koiwo manchito moligereria nko gwikira lire kero konyoranga ukuna criticize abantu buna bali igonga monya abantu naro tugatwara appreciate abantu nani twanchira nanga nyarebe na aliga ntebwe kadiara nimbwate condition yane nimbwate michando yane igonga tugani idio tumye michande yane go criticize igonga mbo bisana asumtandao manchito moligereria kero konyoranga umwana gugwa kineti no legalia komoki abantu buna babete amaumbira abo mbo bisana litkurigoro nande ensi ya Kenya no muri ensi ya Kenya nabetka gotebanga mbobe abantu bagokora no ensi kuna kulira muskire la Molodinga turakora batukomanke mwanchu muligereri Diana litukulia lera gateba Women Crash Wednesday nigo bagokwanera iguru yabali bakale guchungilia bando so mtandao na nane mono asemambi yabono ngotebinga nabo kunyara kwa bago gututumira ujumbe yago
na igure Diana buna agoteba nkoira nande tukwane gente kiagoteba lakini Diana lero ntaitogenda sesemo ya Facebook na inchegira na sesemo HSMS torenga ningorio nyare ko bagakuboke mambia bono ndoche good morning Diana and Innocent kira Dennis kurwa chinsemo chirichia agoteba umusuri bw'Gisusu kurwa chinsemo cye Nakuru City Salams Clubs na ande gagoteba goikasobo gachuba niko ndani ya ensoko bwakire na ande nara nagenda sensemeli yende akabero nyara akobeka ujumbe ya yoro na boygo mwanchu muligeria senchira bwikiranu abu no togotebi nindo chega iga oyo mate abubukira kintabigetirie taliaye na asenchira bwikiranu mwanchu muligeria ngote bigenda gotutumira ujumbe ya gasi namba ito ya studio 0788666663 na boygo Diana bunago tebye simi yago uko yebeka landscape orosi clip kya otatebye inchengoro kwa nyarebe igonda asigete na boygo producer itrabe ko beka sembeo na ayo ile libaga buna toendete gukwa naiga na ayo nyore libaga gukwa na TV meganda gendete kuligelia simambia bono inyar ko ba ke kokorora na nene monige totote mingelinga kero kurwasi video yago utoke gora saga ya atasata likoleta ubusoku na namonekera kwa nyare ko bagwituma chi second 30 nigo tugebeka sembeo igona agotebiri ncherero ngo hando chi SMS ndaite mutumichi nyinge Diana tigaligerelie bali aso mtandao wa Facebook manje tumurigeria gingora gusoma ujumbe chirase omtandao Facebook botame ngo chirukanga oruwaka kwere chinga kichao kwanirukira ujumbe yao na nengwa kirengambia mano kolenero chi Prince Nyatoti mukaya gotebanga good morning WCW to Diana Morabindemo torochibano nginyo ile Prince Nyatoti thank you Ferisa Keri Pauline Nyasuta Joani Karimu Daring Fei Petronira Nyakirario Sherry Nyaisa manchito mulgiria tumarakini Sherry Nyamo Sahiba Bonyi Susan Kemto Sharon Mo Shelby Kwamuka and all ladies in the house, big up, enjoy your day. Manchito mulgira nyokoromo swati osomo iske itsukoria lero ngotebyanga WCW nabo kwagane 12 students asa 12 students I as the only Prince Nyatoti Mukaya I wish you all the best and may all the Almighty God grant you remembering minds all through your exams. Nyisamanga secondary students wish you all the best. Matemo achakire. Lera abana beje school chichinde birasi byakuruma yabasiekire bakuru ku candidate classes bichakira grade 6 bali ase class ya kianda kochiko kora bara matemu na boygo bali kia 12 kochiko bali bakora matemu andonses moberete on behalf of Soko TV nigotogo tebia success tuagotumeire heri njema unyara kabago kora biya samatemu ayu achakire ni matene season yeye ni amatemu ni amatemu tuwaganitia mayanche Diana na inche nabegeta seni gitu ya Soko TV tukoganitia mayu manchito murigera obeno muibori obeno moroki wochokora amatemwa to sabiranga Nyasaye kwe afye ngia chinga kimune chigana ndoba ego kosoma chinga kichi baote banga na tigara matukabiri gose 1 hour nabego save bogima bwago igonga to basoko chaya enchinga kichirio bwate ekargo chokora amatemwa go Philip Hoha otebano ari me omorobero Patromeo Mumanyi haute banga bwakire Diana na Innocent bwakire bia oyo Mumanyi na Sporoe onyanchonoli tigambokie amashabiki una promise nyambuabu omochokoro onyanchoka yalimo sioma nyamweya hueramani Dr. James Miyogo nabego Bernard Dununga haute banga good morning viongozi tena from Minnesota Kawangware niko ndani nabego ambassador Verad Omolia Tai hautebanga kurwanya keyo good morning Natasha Mkyuti hauteba good morning from this side nere toto la Kisii Nancy Ngire niko ndani na ndani following your life kurwa kanyimbo anawego manchito muri yatogotebe utamenga somtana to Facebook na mgoto follow chinsemo chiria cha TikTok na mego YouTube subscribe o na Instagram go se X onyare ko go subscribe go to follow twanyara togusanga nabego kwanyara ko gasange kerengero kyago yoranga kirangeta sene botambo manchito murigiriya giwanchira kwena na iriyo giriya go kyagara omuntu togotumia no muntu itubwike gusi twanyara tokuigwa nabego naye kwanyara go kuigwekana Indoche Amos Maina goteba Nsoko bwakire WCW to my wife Dolvin asagoteba Pauline Margaret Nance na Lineti asagoteba obaganiriri tukoligia abulende mbali atomeire message yabo
igani ndoche oyo muguru kwensoko bwakire nabukire somonene Diana nimbwatetebuya Jones kurwa Nyakibironi mbuya mono Jones kuru Nyakibironi on behalf of Diana na tebire mbuya mono ase message yage mambi ya bono na ndibuna nago tebi nabo kogenda sense mail ya WhatsApp unyara ko bagotuma ujumbe ya gororo na nabona botokonyora libaga tunyara ko batogosomera ili tumanye nganga yiyoberete ase mambi ya bono nabuna nago tebi namba ito studio nigere 0788666663 nabo kunyara ko bagotuma ujumbe yago ili tunyara ko batokora tokogenda busyo asenchira bwikirano nindo chega iga nande boigo oyo minto Dennis Kirandi okira sensemo ya WhatsApp unyara ko bagatuma message ya yagateba nigo abokire ku rukinsemo cya nakuru City Salams Club go ikasobo gacuba asagoteba niko ndani WCW ili tukeliria veterans umwancho muligeri Jumatano botambe bagateba nili yabo na anderende nabatoroche Diana kakiri twala karamatem kale kire kiringa kia matem no nyubutaka buli sei no nyumwale kunywe erongoli tabuga tie sukali ngakia matemu mwibuli agakubekire sukali matukayi batatu igubiyegera bakalibia kwakayori yatatoke wakaigule binde mutinyo mugima yokora ya form 4 abone aronera atabaine candidate mungina yani mbamanye tekera bagwa appreciate ngombe gikobeka mabe tena na koigwa lakini nkora nyine skuru ngagienda liare ko ngamagena ndi go buye igo nyigunga matemu aya taguchicha nto skuru nto agaitiru chinga kune chiganto agatogonyeiru nekire ndagire twari kurukwa special meal ne ari ndare hotel ayegete ne boarding wasomete chirichokora bona inje kurukali mungina gombe karenge burunge nabwenera kibatiere nere tamanya ngakigare gotebuga gendera bunire kawadi kibatiere gosambirwe bando tayugu genda tuwe kutuwa kachiro bakarishi bando chibekire mu buku ibaro nero kibatiere kwayo nera ari kwayo Mwancho muligeri aigana Nsoko TV namona twagatebire semambi yabono kunyara ko bagotutumira ujumbe yago litonyara ko batokora nindo chega iga Rogers agateba nigali chinsemo cha Amsterdam atutumira sesemo ya WhatsApp agateba watching Nsoko TV na Kemi Vili Zaiden Nyariki Maya abo iga agateba Anthony Ragoli kirbu pande Elvis Opando mungina mocheche litunda green muikoyo bo iga agateba muikoyo umaya agateba junior muikoyo junior Richon Maya Kalame Kyobuba Nyarumbe kaka junior chairman yiji radio na boygo Jones Pundi amenya bingwa Nyamoli Mugadishu Sheila Kemunto Charles Mumanyi Frida Mumanyi alafu mabataba Jared Keburi Laban Keburi Musiori Ndima Honorable Victor Mondo Miyenda Jones Ogechi ngene ya Grace Tran Dennis Joshua Mbuya Trimba Kebazon Bosire Mukamba boygo Toto Junior Justus Nyabuti Nyachiro na boygo George Philip Duke Munyoncho mwenyene na mwate ya family gina Itambe Bosamaro Nyamira County. By the way, Rogers Nyaliki igali chinsemo cha Amsterdam. Rogers kora tutumire clip ya 30 seconds tuaralire gaiga gatumira sensemo ya WhatsApp na ndembi ya mono ase chinga kichirichi ya ukwera tugonyara kwa bato kuligereri na mono koranga ngakitugonyara kwa bato kogenda busyo na nigana rite hoteba ng'abantu bamwateya obasabire litukuligia kurwa chinsemo chegina Itambe ase mambi ya bono. Manjito murigeria nande togote bengana kugenda gutuma urwakarago so jumbe ya gasi namba 8 studio egwere 078 marakabiri 6 maragatano na 3 namba yomoerio nabayigo ase ense media ya Facebook na mukagenda gutufollow nabayigo tume urwakarago no to live na Nsoko TV YouTube Nsoko TV tonyare tugusanga tonyare tukumanyania chinga kinande tukwenda mutume ko tonyare tugokorentera agendete kwenekiwa kura chingo au tugochaga kurasti county to chagusi county ya Kisini county Nyamira elina kwanyara go kwemanya kwanyara go kumanyangana ali agendete kwenekiwa kore no manjitu murigira tutotagiti nayo tukare magega tugenda gusanga naye yemase yemo nanche dia nandemo getaseni Nsoko TV murobiro Nsoko wakire Eye Nsoko TV uboroso bw'umugusi. Je,
Una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Onye kubwateri iborio obosemia gusekero kindi gyonsigoro y'emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho Hazina Towers egoroba ya 5 asumucho munene Nairobi. Ensoko TV uburuso bw'umuguse. Ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba betri ulegene chinga kichonsi ebenga kiyeriberera gusenga kiyobokendo tawe chanika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuro. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Obutindiro bosombasi amate ninki kere tokore asamari etangoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami igo togo konya abantu bari amaruna amariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwanafunzi orenge kwende university ongere gutumia maruna mariogo yogotindi amosariri wono yaikireke wango guikaru aligo kwanya oro yonde orenge kwende kanisa otigire onge akonywa mariogo yogotindi
na amaru abasari erio twabaretaga Better Me twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochasa obugima obi asamange twakirisimia se namba 0706840844 Better Me Rehabilitation Center lichiburio gukora chingatare ichiobutindu Eye Nensoko TV Uboroso bw'umugusi Mwancho muligereri ni chinsa 12 ni chitake 24 mambia bono na bono tutete kora kumanyia mayebu nagendete korekana kuru chinsemo au tugochaka mwancho muligereri kuru chinsemo chianyeli asomugabana bwe county Mutai Kahiga arorekanete somo yegoyo mu bwa matanga akonyara ko bagotebanga masabo yo bantu bamenye gusaba menye bichinsemo cha Mount Kenya niganyare ko bagakwiranirwa maega yugosira ku muskera ila Molodinga mugabano uyu ororekanete gotebanga ni gumuskera Ilodinga nabo igo no muraibense Dr. William Ruto babwatana na koira magendero ku chia chinsemo chia Nyanza gindukeirere abateba semo ya Mount Kenya gutanyora magendero na sikiliaro rekanete gochengera ogosira kwa muske Raila Molodinga mwancho muligereri noroboti rugo ichani mono sana kero mugabano uyu anyalite ko baga okwana chinkwane echi akwanete asomunu gweke ikoyo na nene mono egentukiaranya reko bagekora abarai ao nebyumbe awe soki na kunyara kwa babi kumugikiria se chinkwane echo batebekana necho ogotorana na koendereria obukabira mwancho muligereri esebwa ngo ige kiombe kyanyara ko bage gukwanere nkwana yo mugabano yo ne kiombe kiri kya bagabana aswanyara ko baba konyara ko baba kuru roboti rwabo gwetera asumunya kirogobo na nene mono asbatebire nga nigo chinkwane chichia yabachi mochiri na goteba nigo chianyara ko bachikoleto muichano asekyo mbe kyabagabana mwancho muligereri tigatonyara ko batukoyoigwa aikiale ko bagoga ukwana na namono unoligeretia CTV yago lirube lyo nyara ko balikolikwa ne kyombe kigiasio jigo sekirigete ne tabagabana na boliroche senchiro bikirano wabwa se screen yago na namono mwancho muligereri tigango torara clip ekyo asale ko bagago kwana nonya nabo nyibo uri gukwana umuntu tutaliko nyara ko ba tukoyokwana go sibwege ikoyo niga kororekana agochengera ogosira kumuske Raila Molodinga kirona mlona tyo yakora bage tukonda kana tyo ko chagavi dai na una mundo no dai mia torora todo mo bagore oraleho mukirora bio na inyo mutauma imita rena ko na ko ya na ko ito sio yaro la bio na ko yo duaro sunoke todo idu ntwake twikianga tutilaki dukana ke Deu turakibatire gaina yaroka reka kibutu arauga deu kororoni ate kogore mwaka mwaka tuikaia ate odwani mare do majokia drawing ki todo be bagore era kire hogi de sokora ali akuikia gaina ke no yakire yagaki makwa mu na yakoma kakayo ile tibio sio ajira yake ota ke kule arugo ni kubinde na mara korogana mu ya kubatara baba ake moya tegana na ya roke tunaidu kana tureke tule macho kana tule macho tuomerero ya gabie tuliete ogwo rore digaikare tabe makweri mo kanada ukiuge tukuria makanitha ritariri magathima magathikiriria na makarora tondu bwana asibiwe nirari ndikwendwerorwo bwana asibiwe ogwo ndikwendekeragwo bwana asibiwe na tukerwo ni bwana uriku kana tiguo tondu nwino ngitwathio tukuga bwana asibiwe tugesibu riu twirona turariragira kinoro no timahetia macio ni ithuĩ tũtoririe ĩ bwana yupi kana tiguo rĩu koguo ritaĩ no nginya tũtigwara tũrie twĩ nĩ bwana Cho muligereri ase clip ekyo kyo omusiko yo timati goselie teli omusike no nyambo nali bwenerete umugabana bwe county ya Nyeri oyo kurugo Mutai Kahiga nande gabwate kiruge kene sana nero romokonyi ase kyombikiri kyabagabana bakurukanga COG
anene mono nigo bono Council of Governors asibakonyara kwa bagikaransa na kurigereria ria korekana City County chinkwana chia echira unfortunate na asibwa ngoiga na rorire kiama gyo ODM kyanyara kwa bagekurwa lirube liabo asibanyara kwa bakugikiria chinkwana chia na nde swatebire nego kora gentukali gotebekana no gochecheria amakweli na lirube lio nigo lia ligetuno mokonyi bwe kiama so mokonyi bwo murai bwe kiama gya ODM oro mugabana bwe county ya Mombasa Abdul Samad asanyara tukaba nerega gotebese mambia bono lirube liroronga nechechene mono sana na ndene gintu kyubusuku ekera mugabana gosomura ye kaminoyo akonyara kabaga gwesokia na konyara kabaga kuruchinkwa ne kaminecho egento keireire lioroche no nyambona bakenya batale bakolera kera anene mono muraya gukwa ni nyinche kamineyo kale twagatebire no nyerende mwabwate mangana ekera mabachire mukoigwana mwa koraki mwa chamo singate abalenga muigwananire matati kera michando yachire na limukoigwananira na igoromba manyeti lieta liriye buru rende nigintu Diana kire kyubusuku sana mwancho muligereri ne erobotiro goichania tigango Diana nayo ratatebinga ninki kegendeta sichisemo chinde lakini abakenya nigo batigiro no muichano monene sana Banjenda ngitani ro maite ntogote banga na ibo mu bisogo tubasikumaganiria mabiki agarama byayo tumaitindia gwaka tagikindio nsirero na bakondero mwanji tumurigeria mambirando nteipole na bolero ngokorora mambingo teipole gonga nonye twagosanira ndonsi tunganiria mabe nanje tingokaganiria mabe kiagara tumaitinga egentonge tokorkanga kalma chinsanjire cyago kubwata na atakubwata no bwate yamate akonyaraga kubwata kuri no mwanji tumurigiria togocha na kumanye boigo aliagende tukone kukura se county ya Kisii ni county yemera togocha kabene kura se county ya Kisii ni amate yamo kuri kinyoro kia liontekwa emanga himea boge taurio yeso kire na kusaba bokonyi ase amate yabo yoro mwanchi obo mwana obo arwalira sigike gitambe kole nigo manyikanindego na boigo bagoteba tibaranyora kibese cyo kumuyiranya gitari banyari bakumanyo omuchandoe mwanjito murigeria totirategera chinkwana cyabo ase bagusaba obokonyi amate mukuru w'ikinyoro kya liontweka emanga ebunge yabase county ya Kisii yasabira bokonyi riko mokonya omwanchi obokubatikana n'oburwaire atwarira somo beroe myaka 5 nebere bono igento bono kiamore maire na kumuira komenya borere engakie yonsi mambia rero twakoresa bari tugoika enkayo mwaka Samuel na ana aratwereria igoro yoburoire bwae bere nindo alite mwago no yosaba naikiro na uyongandale bono yosaba omubere na jagitura muguru gutira gutaiga kanya gutira gutagurunsa gutira ono agatira goje agatira agasali jinsemi agatira gana gutira bakasogara mari kubaka magogo ono muna ra temi kwenda unyitari wansansa zenye gutenyara ono nanyore bugwendi bonde para kirimono mubire ikosaligite umuyimo no kira bakonyimukiga stay bakubwata engu kaba kusungana ni angu nga mubiro mugimu oro no na gwitu kururo ngakransi ono nanye ene kuragira gwindagira diriko babuye gonga nguri kero buye gonga nguragira uri no mere to bokongu jeliyo kanana kunyora njirinde onsi no nyero kwa ni itali ndenda ne gandorunga kindu atesingi ngiyo butaka wano amate yatembere ko muiro mwanchi abakinya gitari cyanga kubatikana no gutanyara kuri asenke yiga asebono basinyiru konyora amachibu amaya lakini twaragendere kinya gitari ekicyanga iga gweta dispensary iki sub district egitwachire Kisii na twakora last twenda tatabaka Nyamache na Keroka Kilgoris tutemba konyara kumubeke wote because tariko betu sindani akore ntukare nderuoro to yato ire challenge yanene mangana ye jinta tere jiriago tumeka sengenjo yo utanyora mangana sindani ere too expensive kubatikana no kurora ko mugaka Samuel nigo mamu mwabonere arwarira asege kabono yokara Samuel konyora nero komokonya ase obogima bwae omongina arwara tukuru maega lakini support ne yanga sale nganonya ka arwara tega
ero support mongina no mongina mo support asa ko nyara asije se ji wonde yo support yonde because muna mongina ale bolere akoimukwa yo ara se wheelchair ga muna rega na era mo tabwa dinjire ende yonsi na nduna family asto support ya bakonya kerogene ndu ko muna abantu asenge nje okoremru ko to bagane iria maya gaki ndu wensi ora ramboro koboko wensi ora akore kende yonsikeria mbia mona na sana bakumosini Eamate yasabira obokonya eriko mokonyo mwaka Samuel na mamo mwabo nonyako bakonya abana baye barasi chisukuru mono yo igotakira gosoa ase university twali gosabonde bwensi ling'ane liga liraikere nandu uri no moyo bwo gwancho okuya abeko kobokose familia yeiga gusaye tarire aimo Samuel na mubeka nyagitari endengi yake igoiga lakini aso moyo bwo gwancha mura konya tata buna arwarite iga ara konya bo moyo bwaye bwensi ore no moyo bwo gwancha oranyare gongonya na nchengendire na masomane na bagwancha gongonya erinde go chimutu nyari ngo chenji family yaito nyare ke kororokana buyake atlet kubatikana no gutanyara kora senke yiga no mwaka gatano kabero mwaka Samuel amenyeta sekiro gekeiga asabono abantu bonse bari batumo bo gwancho kuyabanya ko bagusaba banya ko bakonya mwaka Samuel kogenda asinya gitari kumanya oburere bwaye nyara ko ba ogokonyeka iri nyara ko bokwirana na gokonya Eamate yaye kuripoti gitsekero nambe Magian Soko TV kuro Kenya kiari tokemanga kikotoka gase wodi abogitari bunge abase county ya Kisii Retired Dominic Onderi Nyabuto Wancho mulili tukotigana na roboti ru mulikito Dominic Onderi anana mona ase ogosabwa gokonya gokurigwa bwa senchire bwikirano nigo tokogenda gwikase ikenyoru kya Nyaguta mwancho muligili na namono asoyo kabero muni ancho kibwense ya Kenya Selieta Ezekia uyu nyalite kobaga kubwirense ya Kenya ligena lya mabero mwaka bwilwe mochimikia nda 52 kerari kuminyoka chimbero chimita chiminye ase inye watebanga negete tambe anamona nyara kobaga osiri bwima bwaye sebone ya mate ya sokiri na gosabo bokonye liwa nyara koba bakonyole siro yo gwakana chibese chirikira gosama kabesa ali babwate ase chinyagitali liwa nyara koba bakore mirobeli yokumana mwancho muligeli mulikito nekera ntasenseme ina batorosali robotro kubwati Nonyamaiga ya mate yanyagusira munyantuke giata uyo weretensi ya Kenya rigena lya mabera ya Munich mwaka bwiriwe ya mochimikia nda 52 nyagusira Ezekia Nyamao iri konyorobo konyi korende tibabo nyorete ringane limo narenge goteba neli sokoro no montoletete eskasense ya Kenya mostly ekero yalengo mwaka oli 1972 etanya kobunwa kurenga ke inoton lini Kenya mpaka no ene entire Africa patirende sokora abo morwera iande there ntu atema koligi abarai baitu tochorete barito maitenga ngaki yo mochando no to kominyoka gochi kwanza bune hire yakaro ya ruali na to kominyoka gochi lakini rende bakonyi ntonyoreti nikobono Eamate yanyagusira Ezekia Nyamao yenyeri gorojobuya obareteretensi ya Kenya na oteba naganire kweni wanesi kubuna omunyankongo tokuboliga kiyo mugago yorengo manene iga entingana lie munyangongo a legend ureterete Kenya amaskania manene gwetera se mecheso mumaete ne goli elia retete emedali elia retete ubwanjani bolienga kili bamnyogete getekelia balenge na Asati Robert na Julius Sang kelia ali Mexico 68 na Munich 72 na Commonwealth 1970 emente byonsi aletete ne binde bike in Africa ubu mane kangana obyanguse serikali elindero le n'umuntu urali n'umuntu mana abaminto mugako yo munarwara nsa nigarwara nande munaralire amaene tachieti kolema mariogo kebenga na mariogo agereta kasira nenga kiyaye munakorenga no muntu agoika pesa na chibororo elindo osira bono rende iga konya na tokonya kwarura nere konya kumusegeta ebe kama bere bunwa koraki onya kwandenga ya bono chinguru chankereire bono mungina nero tangandire mungino minto nara bono nere na gotoko gendera nere konya kumusabira na nto sabire familia ye asengwana yabo nensoko TV niko baganira serikali nene neriye county na baribonsi wesokia na kubasira iri konyore bitoki okore bilia nyagitari iriko mwenya senchire bwendetse nabo yokobwenya omurugyoye uyo rwarete umonge na taigwetu buya na ero yimuno mukumo bwata igo taigwetu buya na ande na ochiba siunya kogenda abana banyasai ntubono intwe etokobolia serikali gakie to ikange
ekera matanga ya arabe chitariki emeronge tatone eye mutie nyoyo aiga buoye elindo matanga ya abebuya na ndi motokonye kiara bono twaere iruchi besa chionse tusaite hata serikali tusaite hii watoto yangu mumababatise waende kwa sukuru, si mimi ni mgonjwa. The president yetu ya Kenya ona tekisi community at this moment bunogo chikuona the other heroes ote omuga koyorarire na arwete buri ocha se serikali agateba na asomire abacho korobana chibasiri mwamwete cyari taya agatosomi agasorore serikali ebwate getarie gekeiga etonera asa abacho kora ababaye banyari korenda omongino oyorware tegaiga boigo nigo bariganirie abamnyoki bonsi asomeye goyora kore kistari kya 31 mutinyi 10 omwako yiga kaki tokoboria esenge nchari ngo muntu omuya goche se serikali ino ando mominyoki na abamnyoki bonsi bache aba serikali esoe no president yetu esoe na omugaka asati n'abantu baye bajiche elinde bakonye efamily. Ripotiria Ensoko TV kure county ya Kisii, Chepethuel Machin. Mwanjito maligiria tugotigana na roboti uruna gusika mutweni ga serikali ya county ya Kisii ge kubwatira ni wizara y'obukeno miensi ya Kenya na bego ikati yebyombereri shirika lya Vamed amona Soumu korwa Finland nigo yegore bene chigitari chia okoiboli Jose Madan Child Hospital as chinsemo chia Kiogoro asibona egotebokana nigo abaswati baranyare bagwe konya ekero chinga cyabo cyo kuibora chekiro mwanjito muriria tikaturategerera nabo igokuriria gatia lya betega kwenekwa ritsukerio ligoro Unenchira ya moyo gokinia birengo bya bachenu me county ya Kisii na bogo bakorali asinya gitari a me county yo bono ni serikali ya county ya Kisii nsio buraibwa yo mugaba na Paul Simbarati yaigwire bene chinya gitari cha Mother Child ya Kiogoro amonende bacho chinya gitari echo chiaga chitwe asoko bwatara negati ya serikali ya county ya Kisii wizara ya bachenu yensi ya Kenya amo na mashirika buna Vamed amona Suomi kurwa ensi ya Finland. Thank the family for the good work that you've done to us. Thank you for putting 1 million euros in this facility. That's a lot of money. I want to thank you, and thank you. Looking forward to see how we're going to begin to work with you guys in other facilities remaining. I'm going to ask my team to make more requests to your office, at least to see if we can be able to get another 1 or 2 facilities in this county. Now that we have Kiogoro, Ibacho, and Magenji. I know I wasn't all there when you were handing it over. Kakokwa na somo ya boko yegore nyagitari iyo gotoka somo cyo Kiogoro ewodi ya Kiogoro nsemo yabunge nyari bari chache county ya Kisii nigo mugaba na Simbarati yasingerere buna nigaline gangana nayo kweneka buna ibirengo byo bacene ngo kinabire ime county iyo aba nabantu obwati hectare bari 35 igoye ntikitanga n'ineki nimbwate staff ile ndukanda akore no komenta bake torore hectare y'abantu korora bari banga abantu korora kana bange bakwende tam there is a njoko igura kwa facility ina itinechebe this kumekile sho waziri you follow up or checking aki abantu bagoche SMH so that we can be able to tell you the numbers we may need. Koli katora abantu 300 ase county ni 45 wards. Igo wake mbache gamaro yo moyo we. Banyana boni garati arogo chika ko chiasa mwaziri wa bachenu ase county ya Kisii. Ochiachinya gitari echo Erieta Raila Odinga Mother Child Hospital Wings. Munenchira ya moyo kurwesiko ko chiasinya go sira Raila Molo Odinga. Now that we have won our battle, let it be named. All be named. Raila Molo Odinga Mother Child Hospital. Okulabuko raweka no si tola mwaka Raila Molo Odinga. Ande karuja kwa machine then kumunga aida achi officially
appreciate everything. Kuroga abu nigo mugabana Simbarati anyara ko bagakogenda gwika ase ward ya Kiamukama abose nyako bakwegore nyagitari bacho inere agachire gwetira somoroberio yo. The standard by which that building has been constructed so high quality. Na tutaka kobeke story building chigoro. Still that building can support. Igo egasi akorwa negasi ngia. Finally bacho ego boda ichuni ward Kiamukama ward. Meaning catchment y'abantu bakurwari kubonsi bibacho abangi. Geto gochi gusaba abantu baminto bone facility eri tumweka buya mukwane positive about the hospital. Rinde nalira konya abantu totie komnyoka siko sokorwariwa bono nigo yatigaire ase abamenyi bekinsemecho kweneke buna kinyagitare chingakora chiremire masenchere ya bene na kurobo korali otia saba menyi abwo inkuripoteri Nsoko TV koro ibacho ensemo yebunge ya Nyaliba ali Masabe county ya Kisii Reteriane Wycliffe Orenge Njumuligili togotigana no mulikyo ito Wycliffe Orenge baraibe kyombe kya Rotary Club nigo basokire nako sabe serikali nyare ko bage kubwaterana eli gukora umuchando w'uburwaire bwa polio ya Kenya na kurwa mayigiri yo gucia saba Kenya na mono koranga kibago nyare ko bagwetanga kurwa aso umuchando yumwe njumuligili tigatonyororo roboturu asenchira yubikirana Okoborigwa kwa rurwe gochia ase chinse chia Afrika komanyia eamate kobwatekana n'oborwaire bwa polio ogwa kwa gokoretwa n'oborwaire bwo nabo igo kwenekia oborwaire obunkwera bore okwana n'abariki bamangana amaya ime county ya Machakos ensemo ya Athi River chinga kichoko chengera ritko ya polio no muteneneri Rotary Club Leonard Idhao asatebre buna no nyoborwaire bwa polio bwa beire bogotangwa ase kerenge kenene obuyamboreo ase amate komanyigwa erikwenekia omo Kenya goso mu Africa onde taiyo ogochia konyora ogwa kwa kubwatekana n'oborwaire obu. We're here to walk for polio by celebrating the ability, the gift of being able to walk. Walking in terms of having a show of traditional dresses, different outfits. Why is it important? Because 35 years ago, Rotary International decided to take the step to eradicate polio from the face of this earth. And since then, together with partners, we are 99.9% complete on that mission. So us Rotarians, together with other partners, are seeking to just get rid of polio in the few endemic areas that we have together in the world. We have reached more or less all the children of this world. Nigobono abobisa batebre buna eamate nigebwenerete gochakia chikamben chogo segeta gwetera ebimira byabo erikwenekia oborwaire obungo sirabore. To mark this week of World Polio Day, Rotary clubs from around the world are creating awareness for this wonderful cause. So the Rotary clubs in this region, which is the eastern region of Kenya, have come together to try and create awareness through a Fashion for Polio event. Why a Fashion for Polio? Because we are Africans and we want to tell the story of Africa through our lens. We want to showcase our different cultures because we are coming together to eradicate this disease. Polio is just the second disease in the world to be almost eradicated. We are this close and we want to ensure that we don't go backwards. We want to ensure that every child is vaccinated. Right now, I think globally it has never been more important than now for us to take ownership of who we are as Africans. And when we want to tell our stories, we want to tell them from a point of view where we are represented. When we talk about who we are shown through our culture, our food, our dressing. So it's very important to us to keep remembering who we are deep down as Africans, even as we give back to our communities through eradicating disease. Polio is one of the many diseases that Rotary is involved in treating and preventing. Daniel Ngugi oyorwarete oborwaire obu nigo aereire nchera oborwaire obu bwoireire gutamwana basani nabo igo komenya no borema. When I was 5-6 years old, I think I was just beginning my school journey in kindergarten. It was through an accident, but it gradually developed to other development disability. I'll say my history with polio has been a long journey, a lot of medical. So of course that led me to develop a lot of my disability. But I'm glad that we are having this conversation around polio
and we are talking about it so that the law society can know what to do to mitigate such conditions. Nigo bono baruro kuburia guchiase serikali enene gwetera ewizara yobochenu kobeka emeroberio emetingu erikwenekia oboroiro obu ngusira bore. Ngoripoteria Ensoko TV erietariane Linet Nyambane. Mwajitu murigiria tugutigana n'urubotururo musaki witori net Nyambane nigo mutini bw'abaswati ase county ya Nyamira muswati Jerusha Momanyi habeteka gukwanira igoro ya umurobirio NGCDF asatebire bunan bashiko bwatoka serikali nebegete umurobirio guchikwene kyabuna ko bwatukere kibese cyo asobwa ngo iga eri abana bali bakorwa ci family kitari kwenyara banyare bagusirwa nabwo kugenda n'amasomo abo. Nase enga ya Nyagosira Ruth Isaac oyore omweseko mwabo moteni w'abasubati Nyamira Jerusha Momanyi asekenyerogia ikobe ewodi ya manga ebunge ya tutuma saba ime ya Nyamira asumuyega orenge na magomba manene ocha omusike Jerusha Momanyi aiga omusike Jerusha Momanyi otena bokongu nagosaba bayibori kwene kinga nkoroto zabara abana babo ekero kiruse ntambe eriyo kubatanga koruwa mariyo yogotindia na maritage nkyo okurenda umwana gokororo cyakire kuimo komera tinguntara igoko cha kwegerera ngaye mwana na ya ogoriye cyumuji sambire tichuma tiria ligia tichuma kanya gusamba iga ngora chiamangana maya yobosemia nokobeka mwana nge nokomurageri buya nokomwagantu kalia bwate understanding ase no mokonyurongori etari esukali na hende mwaba buya mwaba elite naba mura bali mwakorete chi school mogocha gukora matemura form 4 monto tako ngaina muna gwaisari ngabana bogutware girlfriend abosaka na boli ugo gutware girlfriend lero bokwinanserera baka bakonyenye okongentwa Mungna Jerusha oyore komiti HCM ya sebunge nene nigekere kyo asabire abana bari bari kinzakana barense yesiro yankaf ngamba chewa kanirwe school fees yubagendere ko bakwenyorere kere serikali irabwatuke nibo asa abana bari kisukuru ege ntonko bakonya mono na abana tinyaruka ngoruti sanitary towel elinde lya kabere abana tintakana batabwatisa na ngina abandi bakurira matemwa still ni matengo gotoka bare babwata chi parents bali ichore ti form bali tintakana tiri tintakore chitanyora ta monta abakiriere etwara batebi ti principal kamurance ante abana bakora matemu mutari ko ba disturb mwana ta abaise korusi kwa matemwa ngane fees bali tobegete batabwatisa nangina to gwakanira chibesa serikali munego tokiriera iga we will pay that money ekiara abana bali ba ichority form chibese cyabo go ikachichiche ekyombe kya Green Army ekyo yacha ko mwaporo musike Jerusha Momanyi kyo kyagendere ko mwakireko kona kwene kinga ko cyakwirare kiro kyoboga naso mwako 2027 na kweranga eganga yabene no kwene kinga musubati ogambire Nyamira asama lieta nkoro kwaliti anyaboke mobisa korutombe egetuo kyane nyamate mange igo na atira iga ekene tore no musacha okorokunga Cheru Santogoro aro musacha igaro mokungu bono nko baborinde toike kanani goseroru ingogo toike kanani Jerusa Momanyi Togoro eri Nyamira beki tori maswa masabuma Eka chibuti, eka sandaki, eka mamana ng'ombe. Elinda torusi obosoku. Libuli. Sensemo yo musike Jerusha ni gatebirenga erena chieko bakagotena bokonguna atago chako gosononde bwensi asekurenda aratinekero kyobo gavana Nyamira. Mumanyanga mama county anaenda kuwa gavana ya Nyamira. Mumanyanga mama county na abwate segia na nakorwanigwa. Lakini mumanyanga ni bwate jeshi. Wanaume kwa wanawake ni jeshi langu. Tunaenda mbele kukomboa Nyamira yetu. Steven
Nyarike Mbone, Ensoko TV, Kitutu Masabe, County ya Nyamira. Wachumuligilito gutigara na Steven Mbunde kuruwese county ya Nyamira somo raibwa bangi na beire umusacha na ndo mungina kubwatekana na bali bakira da somo yego yubakwanire nigo tugutigara na ndese county yo asaba girundi abicipigipigi banyare kwa bako chasobwamo na namono gwetera somo nyakirogobo na koewe certificate ili guchiko baba gwanchirwa gukora oborundi bwabo sechinsemo che county nigo bomira ntasensemo ya North Mugirango na namono bakanyara kwa bakwegerigwa na gotebigwa babwatia machika maya ayo serikali yarosire elia bagendi chipigipigi bachiko bako yabwatia kera bako gendia chipigipigi cyabo ase chipara Asinkwana yae umunyakirogo bwa Barundi Bernard Orindo nigateba buna ekiombe kya BK bagetigire abo asaigere ekiombe kya Boda Boda Owners and Riders Association buna nakyo kyo kabono kero ekikira se sub county cha Nyamira twabeka egento gikoro ku BK kando ase Nyamira egeko gere kyale kibune bridge ito ko chigoro bono twabutore bridge yo otwetenerete na Nyamira county agwo twabekire meroverio egwenerete kere sub county twayeire certificate ya association ya serikali ase bakobeka akabesa kabo bakweruse lingora igo koliko gojiko baganwa sobo stage once p ore maybe Nyamira North, Nyamira South, Borabu, Manga na Masaba North igo kere sa association ase sub county ejire under Nyamira County Boda Boda Riders and Owners Association igo rero yenero yarenge ngogoti yokoena na certificate ya association eyuere ping registered. So bano boli abana boda boda babeka amabati bune nchira ya moyo ko bamanyase bakorwa Nyamira no tia stole amabati abo gara mabali toko na Nyamira South igara Marabu toko enda Borabu igare Puru toko enda Masaba North igare Green toko enda Manga igare Orange tafadhali kero mondo oriore in Nyamira County amekishwa obegire libati iliye kogera amajiko na chenjia netagerekero mondo atangasa sakoro na kere stage neligira se libati elio asomo yegoyo naikirana amono OCS Kuru Station y'abanyanyimba ya Ikonge oyo asenkwana yayo banyole igoro ya mashiko ye para ayo arengete kokonya magimabo karobale para ingana ya marwa naye kwana soropoti rwaye abwasaba bole betange kurase kenyuwa osemba kogendie karobati indire pombe tukunywe baada ya kazi si ndio wase so chairman sile kitu ndawasi tusikubali kama mtu amekuwa mlevi muide tu muongeleze mwambie pikipiki yako saa hii tuna retain hiyo kenyambi retain weka nyororo mwambie enda urale pikipiki yako kesho asubuhi ukuje wanze naye kazi na kama akianza kurudia hiyo mtu expel him from the stage mambo na ulevi hebu tuangalie hiyo ulevi ina cause accidents. Omobes Commander Madam Pamela Muita nerena ikirana somo yegoyo abunera senkwana yae ababoli abaraya butibanchira bali abalinsi emyaka 15 n'etatu anemo nobuna kero school chibungire komenta nayo nababole tibako gandi chipikipiki ase chimbero cheigoro mono. The other thing watoto wetu wamefunga shule. Si wamefunga shule? Vijana wengi wanatamani kuendesha bodaboda and they are under age. Si ni ukweli? Under age anaruhusiwa kuendesha? Musiruhusu vijana under age wanapewa pikipiki wanaenda speed. Tafadhali ambia members wana boda boda speed. Hizi barabara zetu ziko na corners, sharp corners. Speed kama huwezi enda speed ile ya kucontrol, utapiga hiyo kona na itaenda na wewe. Control speed. Korendo mwali bomo yegoyo abaraya ba boda boda nigo barule birengero byabo. Asama leta ngoro kumaseno Clifford ndorno mo kolera singito mena baraibe Nyamira North Wonspi asoko bwatira na twakira so bonge konyore satu yetio ko igora ya association. Asama leta ne ngoro ku Filipu Nyakwara igongwakira omorajo ito bwe county penalty Orindo biyamona soko toretere certificate ye sub county ya association. Asama leta ngoro kuchose mongale no atule maiga yo Orindo na ndo Orindo no morajo ito na no ne tumate na romo chairman Nyamira county. Asama leta ngoro kuchali sivundi togwakira morajo ito Bernard Orindo buna biyamono asoko banga no kubange meroberie miya yogo tokonya asama tukagocha elinde buna bana boda boda ntonya kwa baba sabiriri
Vincent Monda, Nsoko TV, Ikonge, Noti Mugirango. Majito murigeria tugotigara se county inande ya Nyamira kura chinsemo cha Ikonge North Mugirango nande tochucha chinsemo cha West Mugirango nigomo bwathani bw'ikiama kya ODM na bwigomo chole omochoreria kurwa Nyamira muske Rogers Muture nera nigakwanira igoro y'ikiama ikyo kya ODM asatebire bunano nye muskerela mono dinga hobereka gusira ubuguma bwaye kiame kinge chikogenda nabo gotena mutwiri kinyareke gwikarania amaganio abo bune kiama nabo igo chinga kyatebire buna mbachikubwaterana kwene kyabuna ensi ya Kenya ngochire kumurikirwa nabo igenyareke gusuka mutuma nchito murigeria orobaturu betero kwaligwa na wanomo sakito kurase county Nyamira tukatonyora sinchira yabene. Umuske Rogers Muturi hoyuore mubwatani w'ikiama gya ODM nabo igo monjoria mukonkora West Mugirango niga sentunda yenda eso kirigote nabo konguna kweranga barabumune chama ya ODM nigo hegendrete gotinga kigima nogosira ko muskera irodinga ngo cha kogosereria kwendera kobera se chama kikiabera senga kentambe gya ODM asamalieta ingoro Rogers Muturi ongera ODM ne patia nene ebwate foundation ya nene papa na tiga ODM asama ko kama ya papa bweka kuru munwa yaime igateba omonogeli bwe party ya ODM ne secretary general Sifuna amangana Sifuna gukwana na aronji tumanyete papa kwante kuru munwa yaime lakini ani ni maite party yeito ne party yo mochoko leaders be party mbaje baisaranse batuete way forward kaukwana bene nabarari nigo umuskero cha sibo igwanya ko baga kwene kinga munabarayi mbachikogendra kuyeya chimbu nabo igo boroso bwabekirwe no muskera ira Odinga kwene kinga oborayi konyora gikira sense ya Kenya mbochiko baboko gendeliwa asebisa kubigo chicha again tutaite gotebya abantu baito all the time make sure you are sacrificing your life to make things better for this country. Una papa a sacrifice y'ubugima bwaye akagende chere myaka kianda talenge kobera bwoye kirenga kikwango mora papa kali Mombasa papa kali Western papa kali Arai papa kali America ebinde byonsi bi igeruete kokolera abakenya na kegerete bono tutinine iga to enjoy a freedom kubwatikana na serikali enene yu ya mwebekirete gutwa igoro muskera irodinga migere irebo igo muturinga obuyamboro bwarokanire hanene mono aso muskera irodinga nonyekera asire niga agendrete kwegera obwene bwamanya bantu igento gekogera agendere kobaga kwenyorwa by all fairness tuchakire from the story we are now getting kurgesekere papa asirete amena arwalete una papa achiete India serikali played a big role as a papa kogenda kurwali bumumbu na ndekere papa asira serikali egatome delegation ya Kenya Airways rao 001 ndege kurukurao igaonjerwe lieta ikarukwa rao 001 ikagenda igachukui papa komoleta paki na maskani tiganjengire libageli litanga ndara akira serikali yetu nambia mono yaete papa amasikani aliyabwenerete kwayo igo boni gaturabeka siasa kando. I think whatever papa was given yesterday is something that he could have been given long time ago. Stephen Nyarikembunde, Nsoko TV West Mugirango county ya Nyamira. Mwancho muligeli togotigana no mulikito Steven Nyarikembunda soroboti oruo kurwase county yu nikobono tokwira na sumucho Nairobi na namono tonyalko batokwanera oyo kabero munachie ebinase kigambere kenene muske David Kenani Maraga litukulie goro niganya tokabaga kuraga serikali ya Dr. William Ruto anamono ase ero muraibwense go BKCI machika yu agoteba nigakura abara akura bakenya obusibule na namono agenta agoteba nigekwira niense maiga na nigo kiachire mamincha na biria omurai bwekiama gya ODM oyo bono nyagosira muske Raila Amolo Odinga ali kurwanera murai oyo bwekiama kya United Green Movement nigaya kwaneta ya chinsemo cha Nairobi na namono kelia tenga niko bono ensi ya Kenya na bakenya wenete kuboka liwanyara ko bakurwanira obwene bwabo
Oyo kabeire homonachebina homonene David Maraga omochire serikali ya Kenya Kwanza insi oburaibu wayo muraibu ensi William Ruto asoko genda mamincha na maganio ya katiba yo mwaka bw'echiri 2010 asoko soana obusibori bo bananchi bubarwandirete okwana nabarikia mang'ana asomo baganio yo mohime mocho Nairobi Jumanne. Maraga niga kwanire hese yeyo yabe kwa semiswada na kobari chiko yokorengana nere nigere yokogosereria kwechingencho cha katiba. Yale mambo ambao serikali ya Ruto inataka kufanya ni mambo ambao afuatani na katiba yetu. Wanataka kufunga midomo yetu tusije tukazungumuze yale ambao tunaona yanaendelea. Wanataka kuuza mali ya Wakenya. Maraga nigo bona mochire hegakorekyo hasebuna nigo kianegetigwe chingaki ense arenge komorera homusikera Raila Odinga na goteba buna nigo heyure mamincha no kugania kwa bananchi nabo igo hamaganio ya katiba. At exactly the same time that the nation was grappling with the news of the demise of Right Honorable Odinga, President Ruto was in State House signing into law not 1 but 8 bills, some of which are quite draconian. Okwandra homuswada bokorenda obotumiki hobobebwe mitandao asatebire heyene njira yamo yokogoseria obosibori bw'echinkwana nebirengererio igoro y'oborai bwa siasa igaichanire amaonchoreria ase chinguru echianyare ko bachikoegwa eserikali gosieka emitandao ende yonsi eyekerero buna Facebook, TikTok, X, YouTube amo nechinde hase ekerenga yokorenda ebikore byokogoseria oborendi na koenekia amang'ana y'oborimo. Gives the National Computer Cybercrimes Coordination Committee and constitutional powers to issue directives to render a website or an app inaccessible for promoting, amongst other things, illegal activities. Simply put, this unconstitutional committee can order the closure of any website, blog, mobile app, Facebook, X, TikTok, YouTube, or Instagram accounts for allegedly promoting illegal activities. Boigo homuske Maraga nigo bono hagikeire hogokea gukubwatiranigwa kwebirengerero bya bananchi asemeswade iyo nakomochie bunge haso gutaikirania hemeremo yabo kunenjire bwendrete. This is meant to entirely circumvent the necessary elaborate parliamentary oversight and neuter public participation. That's not all. The Act has no provisions built in to ensure parliamentary oversight regarding implementation of a ratified privatization program conducted by the executive. Ase hogokwandra homoswada bwokonia hegati y'ebintu bya serikali gochia sabanto nyene ase hamochirie hokwena no wechinguru gochia somorai bwense amone wizara ekegancha kenene wikirania hemeroberio yo batari kubwaterania ebunge amona bananchi. In a nutshell, the new Privatization Act grants the CS authority to auction national assets. The CS Treasury and the Privatization Authority, as we all know, are handmaids of President Ruto. If they sell to themselves or their proxies, the Kenyan people will not get to know. Nigo boigo hakwanire hokomentakana wesiro asa mochire serikali ya Kenya Kwanza hasoko gendera gukabesa na komochia buna Kenya nigo ego kabesa chibilioni 5 kila ewiki. The Kenya Kwanza regime is currently borrowing over 5 billion Kenya shillings per week when it has fully auctioned this country's treasured public entities without meaningful parliamentary oversight and public participation. Nigo bono Maraga sabire abananchi wesokia na koira hegetambokero yokorenda hobosibore bwabo na uria eira yogochia goikarana se kote ryo kwamereria meroberio yo yonsi. I'm part of the teams that are going to court and what we are going to do about that. I said there are already people who are going to court. These are people who have similar views like us, who are opposed to this privatization process under the cyber crimes amendments. Clinton Ondigi, Nsoko TV. Mwanje tumurigiria tugutukana na roboti uru rwa musike Maraga nigo tugusika wika nsensemo
kaunti ya Kisii na ndasaba minyi bagichora bari no mogoko asabanyati bakwagachirwa ensoko no munyangongo bugonchiriria kwerire Douglas Rutwa Lisosa unenchira ya moyo kwenekya bunango sirara abantu banyare bakonyora make asabego babete bagukwanira igoro yoko igora chindo chicyabire chigo ticho se atebete nachiko bakonya nandi kwenekya bunakonyora bara machamaya bakonyora bakonyoma njito murigiria tika turategerega chichinkwana cyabo nari abetega kwenekwa Munenjira ya moyo korosya chindoche na bwego kwenekinga bamenyi kwenyora bare chindoche nigo yore no koganyo kuya Moske Douglas Rutonke uyu manyekaine Lisosa asiritko rero hara umuroberio bugukora anemono kwenekinga ngorose bare ensoko iyo rachigokonya bamenyi gwetani akiri bwisato korwase wodi ya bogichora munenjira ya moyo gochencha na kwenekinga gwenda bare no gochencha kwerire bakatoroseria machaya amachaya bunaba abana baganza gusibiji sabuni omaete chipaipo echikorwa tubatebya abana tagusibiji paipo nechiangagu mache tari gusiberiwa abana bakarorambusa bonekero barora aerire bono nari bansa kuriranga ngogotokonya amache nanje ngabaira niriri nanyoreta abantu bakatoliki bagatokonya amache nari mwanya sariri bono tigomo oyo minto Lisosa nere munabekiruga achicha tororere ngaito kunywa amache ngakitokonyora amache akiake ngochare gusira munasirete rinde tokwenda twachikuyo bande twaseri gutwate biguira na seino mochikuyo amache jena akire mbuya mono asengejo Lisosa lyarengere gotoroseria amajaya abangira basumbukira bobe naende bone bale kobuja nebisandansa Lisosa etulege gali orutwa orojo rorwabere rokonya abantu abange kuruna twakina twaba turabana lakini lo ikagatirwa salikire esali abantu basimekire metembaga roche amatoboli moroje nsabuna akire amatoboli anara gosalia water towers emu ya nene daliga igoka etutaite Nyamira county ngima chinsoko jirinya sato etechire natural abarayi baita sabaika chinsoke kabire gichirosibwe egekogera amanja akawa very expensive ukuira na dole muno ukambani bakuliya amanja bakuwoka a big distance lakini gari ale same desert iga ntosese ni tubwata amanja lakini abantu baito amale makeire no yamale makeire nje nara wacha abantu baito nana ki abole mu buli tubwata boke tutigasa amanja arasa ase water tawere torosia amanja alia erinde abana baito na abantu generation gocheje kunywa amanje bagukwana ime wodi ya bogichora ime bunge ya West Mogrange county ya Nyamira litkoria rero igo baichene iroko sira kwa mache anene wechinsoko echo cha kamire kubwatekana ogwa kwa matobori ya sechinseme echo nabo igo abasaye boticha chinsemo cyo kunywa mache amanja ya saligete sana mwiso kunyaligere iga akarosi kungwinalia akakama esali antu bawa kama tobori bo ninje nabo esali ngokora magana climate change ninje nalengereti bono tiganchega iga abantu baito litanga ntubasomi abantu abana balega twabasomiri yana magenderera manene mwatoreteire na abana babagwaka matabori bakaroche gaki bakora masikani amache ne gento kia muhimu bono nakia jitaga sirere bono una matabori acha gwakwa aka macha gasira kaera nigo basabire county ya Nyamira kwenekinga nkurigerere chindoche asaboye gati y'abamenyi bamwiraneri Moske Douglas Rutonke ombuya mono asoko gendera gotena n'abamenyi babo gichora ige program enene nkuboli abarayi abuna aba MC abachora kibese nkiri buna county ya Nyamira ja climate change ikuruswa libaga doko yurus kibese jiriko anda gokunya giboholi amanje narale natural ngo ba protected alengo jakoba more important than using a lot of resources kwanda kunye bisima giagaro roje aba to promise ngaros bare chindoje chibese chitu kuje chindoje unanje nange kamiti ya chindoje tokubanga chibese kunyamira cheka kati chiazira Steven Nyarikembunde Ensoko TV bogichora West Mogrange county ya Nyamira Buya kigimo muri kito Steven Nyarikembunde asoroboti ururuya na nemono lende kagerete ngabali bagwa kama toboli chinsemecho mbache bayiguyene egarende bayigwane nga macha itabasa ko kamagago kamarendo muchando toche tia sesemi muchando monene mwanchu muligeri nara YouTube atese mambia bono twakumanyiri buna baliki baito bagendete kuna gweta asibinyoro na nemono gutumanye ngendete gokorekana chinsemo aigane Nsoko TV mwanchu muligeri murubiri Nsoko bwakire
twete twende mutimo komokego Diana tukwira na toso ase gazeti yendo naro ya samangana maiye ibinyuru byito bya gusi yonsi esebetete mangana nara korekana maya na yande nara orari atabwenereti na nimona ase siasa ya Kenya twarorire umuske David Maraga uyasokire nere unyare koba gakugikiria umurai bwense asekeria gotebanga niga bekesei lichiko gusabeke biria ya mokoba lichiko eyue kubwatania okurigereria nene mono kunenge mitandao na ndege ntatebire nigechikura ba Kenya ubosipoli bugukwana mochimuli teto ndo mutimo komoke tokoirana tosoya se gazeti. Eye Nensoko TV Uboroso bw'umugusi. Kwarasire ansa maegelio yomonwa atabwati ebikoro nogenetie kwagacha anki yao na maboko ao omonyene. Aiga Borabu Technical Training Institute nigo tokwegeria ebikoro. Amaegelio aito niga kogenda nokogania wechiro nobumanyi bogwakana. Chikosi cheito ngamona mechanics, electrical engineering, ICT negati yechinde. Nigo togotoka imeyomochoke birigo county ya Nyamira. Asamange twakere simi ase namba 0746211764. Gose torikere email gwetera borabu@gmail.com. Borabu Technical Institute, technical skills for development. Magega ya televishoni Nensoko wikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyulia ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke asaliguri liyakibusani torikere gose twakere simigwitere namba yaito yobonchuria 0788666662. Nugalite printer, a photocopying machine, gosetone tago chande asobokoreri buao. Ika aseduka Nairobi Copy Machine Solutions. Bwenyo rich machine ao chigutumekasi chobese na bwegas chinsemo chobo inchorelia. Ligurito neliokokera nigoto kobera ekero kuagurire. Nigoto gutuka samagacho Atembo House lirongo liya kabiri erumu ya kabiri asebara ya Moi Avenue katikati yomucho Nairobi. Hapa tunauzanga printers, photocopiers, desktop and toners for school, for cybers and for the offices. We have black and white, we have color every day for zote printers, kila kitu. Karibuni sana. Samange twakere simi ase namba 0700259909. Ouru Superstores yene duka mabongia eduka wetani eduka ekoni bintu rwanchaga guchakira
ebyobwaga kibuna amabati y'ekigeji obutambe n'ekirangi aho ayukwerorera nogwecorera se showroom yaitu chichuma emesumari chirangi chitangi chamache nokwana togokora ngurukwemalire ebitunge ty'obulemi buna chimbusuro noboyo ase chindagira ekenikia getagwisirwa nkondithura amaguta y'eching'eni omuchere esukari echumbi n'ebintu binde binge byeduka tako na guchamachama na gutabataba gokenakena naria kulijeduka suragure byonsi inse yekiramekemo asedigurire inse ikaseduka ya Uru Superstores asomo Songo ibara ya Hospital Road amagacho Auru Complex ange na Credit Bank Oyonkeni Uru omayene Uru Superstores Limited Kisii. Karibu nyumbani ya Waminto. Samange akisimie namba 0111161500. Kosetome email info@orusuperstores.com. Boigongo toka turasinchira chekerero buna X, Facebook na Instagram. Uru Superstores, karibu nyumbani. Somo Keni Uru Superstores yonyole vintebe. Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Ligaliwe Nsoko TV na murubeliwe Nsoko bwakire nensa ya monista Cameron Geberi chabona mambia na bono nigo togoso ase chinse mu gazeti na nemono twamentire kirogo gaiga tutagete uri twamentire kirogo yetebere ngakya kuruko Manju mligerelia ndende pingi yangu kwani kwa Nsoko bwakire astogo chiko bato kuligerelia ngaki ategete kurwa chizinga seti awa ile Italian ngoro kwa choya iteba Wancho muligereli ncho ya iteba soire gaiga tugochakane gazeti ya The Standard iyo gateba nigo bono busibule bwa jarika babukulinwa asaba gateba chinsa inyema ya yogosira ku muskera ila mulodinga murayibwense ni gabegete sei amachiko atana atatu aywa bwate ubututukanu na namono bali bakonyara kwa bakwamiriri bagateba niga konyara kwa gakura muskera ila mulodinga bintu biri ariko bagakurwanira samatuka mango busibule sebiria betega kurwanira asubugima bwa bwonse igati ya machikali aletire ubututukanu nilichiko likoligerelia igoro y'ubutumeki bw'imtandao likorunga Cyber Crimes Act nabo igo aswagateba ni igoli chikeli uchigotinya enchera togonyara kwa batogotumeke imtandao ase ensemel togotebekera tor online nabo igo gochikoba chigotinya okoiberwa kulia tokoiberwa so mtandao Namono igo expert balichi kelini ngoli bisete ase ebisamenyegete bya amangana ali bataba nigo chikoba likobwata abantu nakobaura obo sibole bubu kwana kera bataba okomazol engabina lyokobekere ngombe egento keliyo gosiekera te kwana gosesesete koga na namono ngento bataba nigo chikoba kego kiria bali bakoba bakwamerelia serikali nabo igasa tabire umuske just mona chibi no mukoro David Maraga nyare koba gagwe soki nakonyara koba gakugikelia lichikelio nagoteba nigo likonyara koba likokora igento ikoro kwago chechelia ebintu Raila Odinga abetega kurwanira samatuka mange aiga CPG nigo bakwanira ebi machikayo na asbachagete alia cyber crime gose aliyo butumeki mutandao asbawate ababono iga nigo yabekire ngabali bakonyara kwa bakolika amangana yobulimo aso mutandao nigo bachikoba bakoba bagosibwa igesibukia miaka 3 asechera gose gwakana chifaini chitaitani chi milioni 5 mwancho muligerelia sigesamye kigia na ndasa machikayo mutandao bagateba ondebwensi kutoka kakurua igento kiliyo tebekana oroboti rubwate obututukanu nabo igo nigo chikoba na aroga kubekwa asechera na gwakana chi milioni 10 gose emyaka 5 agonyara kubagosibwa na namono ekibatebire ekigo chikoba gigo chikobukura abarwaniriri gose bali bakoba bakwamerelia serikali chinguru chigo kwanera biri bigokorekana ase serikali SSMND ni wateba
serikali netware libaga liochikoba gigochaka koba gekuyiria chi website gose chinga kichinde enyare koba kore gentugirie kuruko blog gose gosiekerera chi website gose nonye ne bitaseni neba n'abantu bali bako likamaga n'abaso mtandao onye bakorra nga nebe ekoba gekoreto ogocherera gocha sense na namono bali chikoba bakugani kogenda nonye na bosi wike gambere gochikugani ogochika ili banyara koba bagosiekerera emitandao buneyo nande boigo ninge chikoba gegwanchira abanyanyimbo konyara koba bakonyora abali y'abakenya na nane mono kurwa ase chikampani chiri chikonyara koba chigotenenera okoena na kwa mangana anene mono buna chiri chisimi na boigo banyara koba bakonyora chinguru chikonyara koba bakunengia biri gukora aso mtandao murai wense niga sainetie gose niga begete SI ebisaminye bitatu bye lichikelio na nane mono asikeli kyanyara koba gekoleta ubututukanu na umugano yini gore page ya 4 ne ya 5 na mono noro mugano chagete nande asimaraga batebiri ngatumira ne bose wike gambero nabigo manjito mulgira togo chase gazeti ya Daily Nation page ntangani nigo kwanera igoro ya enkwana ya yomora iraira mono dingo yubano na gusira iyo kwanera ngani kiege kyari ingana ya yomo iri gotebane iriyo tobwatabara igawo tobwate sifuna tubwate mugavana wa county ya Siaya James Orengo, mugavana wa county ya Kisii Paul Simbarati, mugavana wa county ya Homa Bay Gladys Wanga, na baigo minority leader Junet Mohamed, na baigo treasurer waziri treasurer CS John Mbadi asigukwanira kiro monta ukwanira golingana yo moiri Raila Amolo Odinga abeteka gukwana manjito morigeria ase gazeti yenige gukwanira igoriye kiobo kyo kiama kirikyo bomo bwa ODM asiba kuboria nga ingana yo moiri musikirela Amolo Odinga atebeteneriye nto bwate sifunaga gotebanga ingana yo moiri Raila Amolo tebete nga ambachuko sokyo omo rayo yomo urabika gutiniro buraibensi ya Kenya mwaka 2027 nanda kuboria nga ningo batebiringa omusikirela Amolo Odinga na batebitinga ngo batebiringa ondite yo guchikotenina asuburai muri bo mwaka bo chibubere 2025 nabayigo mugavana bwe county ya Siaya James Orengo gotebanga ere Raila Amolo Odinga gatebitinga kwikabaya bebako twaro boroso asikiama kiria kya ODM hasa tebiringa wikaba twaro boroso nobomo banyare bagusikia ikiama kiria mutwe nabayigo Kisii Gavana Simbarati mugavana itukurasi county ya Kisii nera gotebanga agoikate byabananchi mboni sabali ya chakire nande goika bachi gocha babuna babwi mwaka bukiri bubere 2025 nabigo mugavana bwe county ya Homa Bay Gladys Wanga agotebanga the last instruction nuko chika kwa moiri musikirela Amolo Odinga abaite niga batebetenga wikaba beba gutigara ase serikali nando tebiringa ngo mura yo nyagusiro musikirela Amolo Odinga batebetenga wikaba tigara ase serikali banyare bagokora emirimo no musike William Samoei Ruto uyoro mura ibinsi ya Kenya nabago Junet Mohamed autebanerenga wikaba tigara ase broad based government wikaba tigara ase broad based government kose babe serikali na enkwana ya Junet Mohamed nga Raila told us to remain in the broad-based government. It's on record. ODM will either form the government or be part of the government. Gera be serikali usabe party ya serikali. Treasurer CS John Mbadi nera otebanga ekere kwenye musikirela Amolo Odinga tarakwa niga batebetinga batigale ase broad-based government banyare bakore emirimo no musike William Samoei Ruto manjito murigeria mangana yitugo chiko yasoma ase gazeti ya The Daily Nation page ya 4 ni page ya 5 asabara yabu ba ODM bomo ba ODM bagukwanira kiro monta gukwanira ekyomora musikirela Amolo Odinga betika gukwana konyatara siribu mabwaye minto chweya nuruja mangana kona ku change ibintu ngona goncho libira sekia makeria na wikira boni gatito maitinga ngaikeroje enaga ni toracha kirenga seti ya The Standard kogera asenare no nyenintwe abana bari to bekira ngoli karaba tabanga anybody ora toge kaneka ku publish information ere false ose
information etabwatio obwene boisaine in journalism kose kero tokolika pari ndobwate chi interview ibere ndobwate off the record interview eli Innocent yagocha atotebi njengo colleagues treasury binte binebiga gose Kenya pipeline nkoni were lakini gaki mokoraki mosoki gose wonye mogosoki monteba eyu toliko soki now nayo bwenerete koligereri une journalist ninkyoko kora onyore that information from another source gekora kogosoki uri direct like chioditasi okonyora na bale go deal negente kyo kwa mubekire asaba tochiche interview ende tokoroka on background nelinga information ye kwanga nabo konye quote ntebe Innocent ntebe according to the source ya gokora treasury lakini tindi goteba lieta liao kwarire tuamanyire chibesa nchisirete igana gose source ya gokora ga state house ototebiri gento gete ngiakorete igana kwarikire oroboti uru naende butambe oro no roboti ruriro kogera no ni chigwiso pulowa bachicha on board bate bayaya gento gete kiabeire noro chebuna wasitamenya egwiso pulowa ruriro gatote about JKI nini adani nkoirere ndo bate chigwiso pulowa bono buna Kenya ma ara oboe ago chichogote gento gete na gento gete kiabeire lakini to ngwana bono you can imagine karoli chikeli libekire timaitinga ki investigative journalist bawo chikokora no ni chigas chiabo geko garango chichoro bolibwe information ye ngai kwaruseti bakobeke biara information ye yera koletaki ere false kwarire next yo monto ndoro china chikokora because ntobugate that obligation lazima protect yo monto ulio koete information even if it means ngo itwole unless that information ebegento buna gia terrorism nebintu binde ligera lirichikeli gabona liabwatire chi activist like 3 years in jail was 5 million loan abantaba nabo bali okonyora bawo kwana the voice of the people ilo kabona lito to ikire general election abantana nabo bali okonyora bawo kwana batabana ya gento gete kiabere gento gete nini ekerega koko bwata babere ababande babo irenga yumuntu awo chikorusi 5 million kole kwirende akane nini fine waitire freedom of expression wancho muligereri nabo wesomera roboti urwa CPG ya kane ni ya gatano buna cho ya kwanira na mono asokora uyo kabere muna chibina wiki gambere kenene muske David Maraga goteba tumirane asike gambero busibike gambero asatebiri muske Dr. William Ruto nigo tochikomera na busibike gambero na mono bisamunye bya machikubiri bya nyara kwa bigo yetigwa chitaliki 15 maiga yo muske Raila Amolo Odinga gosira kili ase Maraga asamagana ya goteba noko ira ni maiga ense na gochechelia bintu biria muske Raila Amolo Odinga karwanerere gati yabo buna ko iguru mwancho muligereri ni botumiki bw'imtandao linde ligereti igoro yekiombe kia echindemero na namono bachikateba ngani go bono omwancho muligereria babekire ebisamunye biya bigochiko babikorera nga kie serikali go nyara kabage kwana na no bulimo ose ko nyara kabage ko ino no bulimo ese ko lemiro bili yabo sibagateba ni go bono banyara ko bakoligereria igoro yendemero nabo igo lichikelie lia yetetigwe ne linde ne lyokoligereria ebintu biri bitoita inaine na namono chingiti choro sana nga kichiko nyara kabachikolendwa nabo igo mwancho muligereria lyekoligereria kiombe kia nyimbo ngaki ko nyara kabaga kole mirimo yaya nabo igo na kelia ge kurukunga ngaki birito goteba chindege chitu chikoiruka asamale nabo igo asokoligereria kirito goteba mwancho muligereria ngaki serikali era nyara kabaga ko ni bintu biribire biyaye na nyara kabaga ko ibeka gucia asabanto bene ge kurunga Privatization Act nabo igo mwancho muligereria asomugano yugo kubwatanigwa nigo bono moteli umanyikanta selieta okurukuruben Kigame na ratebire nigachiko genda busibwike kigambero na kubwatira na nikiumbikeli yekwamiriri na korango bwana bwa manyabantu banyare ko bugwikirana iri banyare ko bakoranga banyare ko bakonyora gucika kwa bwango iri kurusia amachika itanyara ko bagakora emirimo asikeli batebire nigo bachikora agenda bararigende kunga conservatory orders banyare ko baratenenia barorenga ngaki ego chikoba kekorekana mugano uyu nigo le page ya kane ne ya gatano on the same tutaraswa
ODM. We are heading to general elections 2027. Omaya kuruo ole teli chiko obwate powers yoko chat social media. Obwate powers yoko bwata nini abana apari. Obwate powers abantu mbale oranyore bakora kero kende IBC. Ara baise goteba apana tigangorero bumaine. Esafe yabunando chema is not what okwa abantu aralia isiko igali. Number 1 koko chat social media enganga niko tole gesunteme. Era moko kale bintu iga motole tere announcement. Mate te time tu ale gotumie TV yamo. Ida ya taifa ya ikasasta yari migwa. Tuachire ngo revolution ngora tuikeire paka tubwate different media platforms mpaka social media. Omanya wocha gotosiekera arafu tumanya ko sherekea Raila Amolo Odinga tomo mpaka state bari. Whereby waitire ebintu biri konyora akolire konyora zenya alikuwa anapigania. Omwanchu muligereri somere nebirengeli byachwe Diana watebanga kiro muntu gagoteba umusikira Raila Amolo Odinga na motebeti ase gazeti ya The Daily Nation una wateba ase gazeti ya The Daily Nation manchito muligere nande nabakwirana danyara kimukwanira aliaro rase gazeti angmona sikya meki kya ODM asomusike sifuna gotebanga baiso gotigara ase serikali process government usoko gwatira na kolina serikali yo Muske William Samoei Ruto ige minetinga ikiama kiri kya ODM niko kigocikosira kuri ntwaro ligati yabarai mugabara bwe county ya Homa Bay Gladys Wanga nabego Junet Mohamed nabego Secretary John Mbadi niko bagukwanira igoro yo gotigara ase serikali ngagotebanga umusikirela Morodinga nigatebetingana ya yo moerio kusukumena na kwabo ko moerio nigabetiga kubatinga batigara ase serikali nabo ndoro chegati abali bagotebanga serikali yoseki amakirikyo bomabwa ODM ngechigosoa nabo gosokya omurai urabega kubolia oburai bomobonene wense ya Kenya gusobo president mwaka bw'ekiri 2025 nebirasaba goteba na Edwin Sifuna gotebanga goika bachugosokya wika bachugosokya buneki amakirikyo bomabwa ODM nabega gotebanga no ino murai musikirela Morodinga oyiboni guri nyagusira ekero alingi gotebanga ekiama kya ODM ngechiwesokyo mwaka bw'ekiri 2052 nigabetiga kubolia nganingo otebire nabego mugabana bwe county ya Kisii nera goteba bachigo cha gutikara serikali nonye tuwete chingwana cha yatebetenga itsaida muraibensi ya Kenya Muske William Samoei Ruto acha se ekiama kirina koba flag bearer yabo use batigare ase serikali nabego manchito murigeria negati yali agendete ase gazeti ya The Daily Nation asomo governor bwe county ya Siaya James Orengo nabego nera kanirenga tebari gutigara ase serikali ikiagara ekiama kirikyo bomobwa ODM nigo gikuchikonyara kegosirwa andonyorenga ekero tutabwati opposition ere strong manjito murigeria province ya Kenya iranyareke gusuka mutwe na kumwe kiagara opposition igasia ino kurigereria serikali na kuyimurikira nabaiko Senator Geoffrey Osotisi enere ningagotebanga weka wachiwe sokya unekiama kiria ososi bunekiama kiria kia ODM banyare bako ba strong banyare bakogendera mutweri banyare bakomuchora umurai uranyarika gutinina ekiamekyo na boigo umurai urachigo cha buno murai bense umwaka bw'ekiri 2025 nebiro manchito murigeria nakonyororo botyo rwabene kurwa gazeti ya The Daily Nation page ya 4 ni page ya 5 mwanchu murigereri se gazeti ya Daily Nation na Taifa Leo niko babagire se bikundi ibere nindoche libo elimo libwate asekia kya ODM libwate Muske Opio Wandai ligatwara Muske Mbadi boigo Junet Mohamed umugabana bwe county ya Mombasa Abdul Samad na boigo mugabana bwe county ya Homa Bay Muske Gladys Wanga na boigo mumurumu abo Raila Amolo Odinga Dr. Buru Odinga semende akabere nige bwate oyole omuliki umonene bwe kya Muske Edwin Sifuna boige gatwara omubunge bwensemo ya Embakasi East Muske Babu Wino mugabana bwe county ya Kisumu mwancho murigerelie nabokanya rakaba koligerelie senchira yobikirano nando wabeko kororanga nga kiriboeli libagirire ine gazeti ya Taifa Leo yababagire barabu batebere basoire chinsemo ibere chwe nindoche no star John yotobekira ali uphill task Oburu fights to steady ODM.
omwaka 2012 Musalia Mudavadi akaiguna ari chinguru agatebata kobe presidential candidate wetera ODM igo bamutebeti ODM is Raila Odinga and Raila Odinga is ODM wono chire ekiameke nke bugate test geten konsana ntoroche abantu mbale wetera blessings chiara ira baso ete serikali oyo Mbadi oyo Njo oyo o Paranya ntobugate Opio Gudanyi te Opio Wadanyi te siasi energy kwaro jejo asa matangara ira goteba nche nkobera sibe papa antigete sifuna era kago tenena oteba na refi speech yo mugaga yo mweli ngwana yo mugaga yo mweli ngwaro jo mugava na Simbarati nero komeki statement yae gotebi nani Ruto is welcome bono endo kera is a test of time to wena toligereri gochumutuga ngoyo oracha bugatani abandabaiga koro koligereri even outside the ODM sakaja ni gari ngomuntu baba nonya ka owine tichikura gwetera uda kogo cha babu wino kwanyoranga babu wino no muntu kwamba korora gwetenenerete kivyake na ndokorora konyo prepare na mutange ticket yugo chi mutuga naro chegento nini agokora bono ngogo chiko ngaito bawo chikurusie ga muro che kubwatani ekiamekeiga interesting chiro ne kiama kiatenenire miaka 20 bono gochumutua problem ne chikobora kindigango tororete leadership yetigire because ye party ne bwate deputy party leader structures nchiro the secretary general nchiro alafu bono oinyore nabanyene mbaro abanyene mbarabi sometimes mbayo mbayo alia semali ko na secretary general lakini wako na say igona boko nyora noe ko le secretary general kogo tebi wikakuya nindo chegaiga asepeji aga tano limo ne peji aga tano kabere siasa yo ODM nige ukwaneru asbagoteba ubugima bono bwa chakire maiga yo muske Raila Amolo Odinga gusira na asbagoteba nigo ebibao byarorekanire maiga yugo kukwaya na namonege bateba muraibwense igatagete hochikotwara enkwana yaye yabena sekiame keswa gateba Oburu Odinga nigo bono ari ase enyancha gatigati na namono gakona ko bagakorekana wakire koko wakire campaign ekoko ntu ateba no castigate wakire campaign umuske Dr. William Ruto na asikilkia rorekane sebwango iga nigachiko bagagotema koirikia meki kenyare ko bagakogendererio busani bwabo se barabe bakoba no muraibwense nabo igose bateba umuske Dr. William Ruto nere asenchira ya bene nigachiko bagakorwa obasemye na namono gochikoru nonye nenibo eliyokoranga ekiamekyo kyanyare ko bagekumubwatesia umuske Dr. Oburu Odinga mwacho muligorori togoswa ase page ya kabere ye gazeti ya The Standard nindo chega igaba goteba igoro ya amatemwa ko baga chigo cha kasi bakare goteba nigo bono abaorokiwa na abayibuli babo bagendrete ko urwa chibese gose bagendete ko mangana yo kuiba matemu na arabamura bagendete ko so asemetego yo konyara ko baba gutuma chibese spate birenga abande bakari kuruno ni chiribusano asibakari ko ngainu aso mtandao nga konyara ko baba bakonerwa amatemu alia aneke asibakari goteba amatemu yo ale kugurwa niga kale ayobulimo nigo boni gabateba bali bakurukwa bayibi be mitandao nigo babeyete ekero aborokiwa bagendete kwirobeli uchiko baba gwikarasa matemu nabo yiga bayiboli nigo bagendete gutumika chinchira chirichia mukato gosenusu eli banyara ko bakoranga abana baba banyara ko baba konyora machibu ya matemba chiko baba gwikaransa asabona iga bateba nigo egazeti ya nyara ko baga korubu nengi na konyora nigo boniga abanta ubanyara ko baba soso mtandao na namono bagendete kurigia egentikiriyo tebekana gukurua ngambugata machibu na bagoteba umwana bwemia gosomo sae bwemia ke 22 ole se University ya Meru nigo anyalta ko bagakotebekana nerukora irumbe
akogesa kurwa saba ikori nabo igo aborokiwa na nigo gatebekana niganyarte ko bakuigurirwa igoro kerege tigubusiwe kigambero asaka ntichiribu 50 lakini nigo bono iga bagendete kunengi na nene mono baranyara ko bagosokia igento kyo kumingelinga mpaka into abaibuli kurutolwa chiwese no ninche nibwa toyo no chiko ibaga ikaranso grade 6 igo nga chiribu sano koligie machibu batire ngetekere sana igentekere sana karati goyo nyakogesa oyo bono nyakogesa no uri okone wana matemo usenkogesa karati goyo nyakogesa bono oyo kugora nyakugora bono oyo le innocent Kioro chutaite kogein kurwa kio bona kinaende tubana tatuligereri ntagiritiero neroro wa utaito ngainereri tombi kwagurire obo maene kwanyora epepe yo mwana uyo nyorire airplane ko maete biyapi kasi yarenga omwana oyo gatemete ne D+ ntoriko tabange D+ kwagure because nchire chinyinge TVET nini omuntu arakore abantu bande bare talented in their own way omwana ne footballer nini nkomunyokale lakini omuibuli omaka ndogoreri li pepe yiga omwana anyore airplane lakini ko manyete biyapi oyo kago tema ne C-. Nkioko gain ni swali kiombe kirite ne tamatemu yense neki nigo giatebire matemu abone yo baya gachete buya na ndeta kunyara kaba gako tiambo shorigwa egere muntu ndachi gutwara tebe ngonyorira machibu achikoenana na siboni gaba bateba bande basokiri kiombe gitene nire na David Njegere nigatebire nga niga airaneirie nsemo y'abananchi bali besokiri na nemono kunyara kaba kuru roboti yoru abande bakari gutuma chibese media tribune batuma bali batumira ba blog tiganda ara batebya akira tulese chigazeti shwe gura twaruri migano abantu bakare guyita okurigereria online yaiga kwanyora babigete chinchoke bintu byebiru oka advert gana go pop ase Facebook WhatsApp okonyora ase mitandao tateba kenda ringe okorega cia service kete musubati getore gotokorera buno murendi itu akaiberwe simi abekerete kerwo igoro keraiberwe simi komonyora rende nkoiga igaro mateli tanga nilikuwa iberu gochago suspect nchwe yomura ndayana nkonyerigyo kwanza bakege koro paka kwacha ndabekera tamanyi kerege ntongoye chirende ngomatebya tigango toteme gwaka tugaka tukanyora no mateta biya Nairobi agero gwaka kwanyora ya limire manyeli bodi ya goriki ya elira haya obateba nchiti nkoiberwa okogenda ogotikabeso muntu gweduka chimisana kumuguri nga yokoira ngaya bato pale gora ro mtandao tigaenda ararigereria ugocha bono bisintu abwate desktop okogenda ro kurigereria bali banyuki ngoma tengori egure no boli muboro akabeke besa agatumira uri akamatebye muntu ingo chara abwa golisi onyasi ndandaira diesini paka lero muntu itana golisi no uri atumirite 500 tayo ubiyana uchimia tana mutumita abantu bandi bautuma bakachiribo abwenere tato chinyinge kogera enkwana kwebori abaibi abatubwate batunyarite corruption yiga nakyo muntu ogwe chinjoka tana gotokonya lakini rene okonyora lero no mtandao nabo muntu akoha kesimi ya chwea agutumire message agusabe besa igongo boibimbole ni different way ntete gura somyo mugusi yakare kirenga tubwate kenero gosomyo mugusi ntagetekera ubwate 200 kiri kwale chikosalia ayese kwerenderia enambeli babegitari ayo mwakere omote gwasirie gento no bikombe bya ubiyare ngeso moyega byasirire utete bira netagekeyo mubage ni mwiki 200 ayo mutomere oteberende goche koko umuntu kwari kugorere cyane uganye bikombe bigose mbijiche egero test liye ruma nyenge bindebiro mtandao buno ko birora taliye kene umete gasi ito tubone tubate yo mwana inchi ngaki egento kibwate chinjira kirali bune simi nabakogenda sabanyanyimbo babekene bakubwate sina begotoka lakini kogenda so muganga ngaira ni bintu byao oyo jiro so mugango iranirigwe bali benye banyanabi nabagatotebya se namba ito yo studio 0788666663 otatebyaye kwana kogenda ande onyore byiranire
gose biborete chweya ino mugano rende matemwa kali kogorwa lakini togenda bocio nigo ndoche bono ekiombe amini ekigambero gia chire na gokonya abaibori be skuru ya Litain maega yo gwakwa fine yechiri buchi 40 na 40 na kianda ekera otebekana abana abo batebetikanite kogenda igintu kirigote bakorite buru ase skuru eyo bagakwe fine ya 49,000 na bono iga abaibori abu nigo bagenda bosibeke gambero ase bono umuske Justice Joseph Zegon anyarte ko bagago keya chibestiri abaibori babente gwakana asikiri batebete chibese chinichi nyinge na abande nigo babwate ji balance chi school fees bakanyara ko bakoigwana bosibeke gambero ngakiro muibori ni gachiko bagakurukiri bukomi eli abana banyara ko bakwira nese skuru na boige eiki yakwara bamente chiri busana chiake ukuru 49,000 goika 15,000 tiganda kubuli Litain boys abana mbalengo kagerete ratwale da na bangi kia tigatotebe abana na waratokiri bweyemo na 200 Litain boys jetiande bechiri bunye ene skuru enene tiganda rabekera 3,000 actually 3,000 na wale 3,000 Litain boys ne skuru enene okay nabenganya buru no Nairobi ya school chichi primary 3,000 chibwata abana che serikali chibwata abana chimu sana 49,000 147 million echina chibese chikane irichia gache chira ni skuru ase yale ngoboroso lakini bachiye toro bagateba chibese chine chinyingi na ndo bagateba skuru goso ngono kolipea bwake bagateba ibintu bindi bya saletigwe mbigo ikachibese cyo na namona igintu kibwente koira ni goro bateba ni computer chiri abana bali basaleti na namona ntu arocha abana bakorobekana na irende umwana noroche 15,000 choka echino ne kigambiro gyaso yategati muibuli naruta chibwati no 5 muibuli naruta bwati bo 1 tuikaranse na babo David Maraga enga kiemo tuikaranse no nabo musike babo Matiangi enga kiemo ratebigwe abantu bare kogende skuru bakabese ruchibese kurwa saba amate bamagosoma at least maybe kwarore muibuli onabwate chibese abande mbaroro muibuli atabugati pi umwana guru skuru nabona aje kubunga iga minyoke bwango iga abantu bakabakore tu Nairobi abarabwata abana nandi bamakwirana no mata bwe ogumubumbole unagusiye gento gekonyete ne ng'ombe gento gekonyete ne ng'ombe nabo kanyara mabuta y'ingini abulire pi Diana ino muntu kwita unabora batumanye bintebira nzi maite bintebira kamwa amabera umuru ase chingeni chiaroro babantu barage naruta bwati ng'ombe icho se bona kingota ibono bujane ng'ombe nere gucha yakonya igoto gota banga ngano 10,000 icho okay umwana naro gosombi gutotebe ne yango yae bayibuli mbali kwenya role paden kwa iro muntu naende ngago ikachi koligi chishiringi chirufu 10 akole kwerende na ndo bo manepi na bora matavinje I did not participate again tekenkeli mutego wapanyo umeshika wote waliomba na wasio participated was to participated we got 10,000 icho chirwewe lakini renda boro kiwa kabalisiko onye kuru moro kiwo turigerere tiga manyange bintumbira bayiboli bata planet no bwata bana mamino no maite se no bunere koka gende skuru na IB fo maite binte bigo chabia sali sana na ndeje tingotaka magana mna yungo rango nyingiri nkonyora uwezo ndaba discipline korati wapie vile kabisa chingura ile skuru mba dole mpaka inaitwa CU Christian Union omawe ikagari aya no yambo tukotoma tininki ge plan ay bone segie ko chake merero kucha nki gwako wete buna gwate baiga the worst part tuligeretia NHS lakini ndire tocha twinyora asemerero ya bwangwega yumanyete mono yarenge ne Changuli boys abana bayeta abange sana Bombululu girls chiskuru chinyinga abana bayere iroro chibura buru Moi girls twaligereri honestly ayabu no mwana ole skuru chinga kichi nabonda gukwanere sencho maybe okaranga oyo bichire bono tamanyete ibintu binabire in fact yento geliyo wakara you never know nabochi kubeka gose no muliro uri nayo begetebe troli yotete gusiara iga muliro uyu ugonchokero gosambe you can kill your best friend ulio madali yogo chaka yorengereti ni kirasi
ibwike no muntu gweita ekera gweito meta korengera ringa ekera ne itori nyarebe ororire nga na serve justice ororire yani nga kingechire sometimes igintu kende kero tarage kora kwara rengera likabire bona abaibuli aba nabondo chibese chiabere chinkongo I know some of them ibarabarendi abande barababusiyo bisiye abantu abande bari bakorera bante konda mwana yachite litain agweteke nyoro nero tebanga gakitiga nyekururega ese miaka yanemenye to mwana onakore asomba and then now kwa makonyora magane kamina ya so irumwe chumurili bugano inigole page ya kabire gazeti ya The Standard and mona bwe somera na korora nande bono kubwata numugano yu chweya page ya gatatu nebwate chiamate chiabantu batano bali banyara kwa bakoraswa chimbunde ekera umusikera ila Amolo Odinga nyartoka bagakoirwa asigetikia Kasarani ane mono nigo bateba nigo ababere nigo batokire kubwatekana na robotiru mubali bakira amasasi asomotwe yento kiairerete obongo bwabo gosalikana na mono bakanyara kwa bagosira na egento kiri bateba nigo kiarenge engaki yairetu yogochikuba yokoligererio bugima bwo musikera ila Amolo Odinga nigo buonchogete na kwaba eburaburu nabo igo koirera amakuli tutateka no mutumo kubosini tukwira na tukwanera umugano uyu Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721511500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nugari tiko korubwa gachoba nene gusoboke. Ovik Hardware ntubwate byonse biryoganetie asobwa gachibwao. Gochakire byoboroso wikebye kirama. Nkoni tore chichuma n'emisumari. Amabati chisimiti kwane kyuganetie ntubwate. Nigotoko n'ibintu byobya bwekerengo cheguru aserigo lyoraikerie. Nigotogotoke nsemo ya tente umuchunyamira. Samange tuakerisi nigwetire namba 0714213424. Asa Maria Tankoro Kwalis Bosibori Iga Noviki Hardware ego tukarega tente uko bari gani mwensi asa Magoria Rings. Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi.
mwanchu muligereri aigane nsoko TV murubiri nsoko bwakire togendete kurigereria yale sechi gazeti ase mambia bono na mono muno nagatebiri ase page ya gatatu ntwateba mugano nororo ase chi amate chi abantu batano bali banyara kwa bakoraswa kare bachiete kurigereria umubere bw'umuske Raila Amolo Odinga kero ile twasegeti ya Kasarani na nigo bono igo mwanchu muligereri bachinyara kwa bagwesokia na kunyara kwa bagusaba bokonyi anene mono igento bakwa nigetanga ninkelinga babere nigo barasetu na amasasi akanyara kwa bagwetaso umutuabo na kuikaso bongo na gusalia bongo andega igaswa teba nigo yarengo muyega bwokurwa magombo abene na namo nense koira chingaki na kwerengera lakini muyego unchugete na koba igento kya makweli nigo bono mwanchu muligiri bateba abakenya batano basiri ubugima bwabo na alies bagateba nigo bono chia mateche nyare koba chigo saba obokonyi anana mono asibali banyara koba bakonyora umuchando yu na nigo mwanchu muligiri bateba mibere yabo nigere ase chingendo chia Nairobi Vinro Home iyo kurunga City Mochari asibanyara koba bakogenda litukuligoro na konyora roboti kurwa asumubali we serikali Dr. Bernard Media uyo tebetenga abana anyari koba yakoligereri batatu abasacha noyo mumuswati nigo bonsi banyari koba bakora so masasi ayo anyari koba gaso bande sebikuba byabo na no moni gintu kirete bagosiria ubuma bwa boyo monere boigo niga kwirete asigeti Kenya Stadium litukoliria umuske Raila Amolo Odinga ile tuorogo chikokolerwa emisa yarenge yense state funeral na no mona swateba nigo ekonyare kana korekanere niga sireti ubuma bwa gwetera umuchando bwo kuburwe embeo ekwara abantu nigo baringe tigini bachita bangoro egento gekoirira umuchando ikoba na boigo nigo batebire bisaminye bya masasi nigo byarusetigwe ne byanyarta kwa bikoyananwa ili bachaki koranga kinege chakiwo ase bali banyara kwa bausiri bugima bwabo no musacho yo mokuru kwa Evans Kicho bwate myaka 40 oyu nigale isebwa abana batatu na niga kurwa se county ya Homa Bay anamone swagateba nigo anyarta kwa bagabo ikirana ora iliyoko nyara kwa bagakuri mubero bumuske Raila Amolo Odinga lakini gaonchoka na kwa egentekebe abande mbale noyo monaro lyo gukora egasi angene hoteli ya Kasarani ali mugano ino ole gabu mwancho muligire na bokoranga kichia mate chiabo chigukwana asana mono eyo tieno bakale batebanga tieno nigara setuo asige kubakiaye na kili bagoteba uyu murasete tiyale ngo mubasokano n'umuntu muligire obegete mbunde yaye kamuligire ti akanyara kwa kakumuita mwancho muligire mugano ino gole pechi ya gatatu babatebanga ekera ebumbi ya iranirense bono igakonyara gwasokaria ayande tutamanyite mugano inande ndoche Diana tuyoga nore gazeti ya The Nation epeji ya gatatu ngukwanira urigoro y'abantu babete bakoraswa Evan Sonyango Kiche Vincent Otieno Gutu Josephine Okengo na Josephine Jelda Burka abagirendo Okengo no magero sino muksi Okengo toko manyara kinende rero matentu bwata lakini Vincent Otieno na Evan Sonyango Kiche asiba gukwanira igoro yo gusira kwabo bagotebanga nigo bachiete kwa romo biro yo muske Raila Amolo Odinga yubano rinye gusira na bakairana na bono nigo baguchikwira na sitie isinyomba cyabo cyamati cyabo basireti amagimabo ase bagukwanira igoro yo gukwa kwabo bunabanyarete amati yanyate gusanga na bari banya gusira manjito muri asabanye na babo Evan Sonyango na Vincent Otieno bagoteba bunabanyarete bagukwana bakachita chomo eryo ase Brendo Koti agukwanira igoro yeri tukoya Thursday ekero mubiro ile twasiensemo chia Kasarani erega goteba bakachinsa isano nemo na beteka gukwana nomo gakoye uyu olibono nyagusira agagoteba ngamba beteba gusanganere akamotebinga banyare bakumirana na ndiga gukwana banyare bakumirana asetage keyemo nkumwakira ale simita ikeyemo ne tagikeyemo ekera chitu gwake simi na lyanyote simi yaye elimiri igari wakore gasia ya chinsemo cha Pan African Christian Union chinsemo cha Roysambu na Roysambu nigerange na chinsemo cha Kasarani na boigo noyo igagoteba nere buga koye konye bakwanire nere ne amamu abone amati yaye Evans korende ekera abatebetinga babo nabwatenkwana ataita sange ne familia yae na mwana obo omoke agakwane simi agakira mama mwa bagakwani anti agakwani omwana oyo mungina kotenga mambi nimbwatingana ntagitiko kwana naino mambi eyo mwanchito moriganero yaringe Thursday ekero mubironya obunyati kwikuira chinsemo chia Kasarani nago no arasetu akanyara kagusiria obongma bwae ase enga seti ya The Nation epeji ya gatatu kunyara uko gwesomero mugano yunyora sobwagane bali banyati bagusiria magimabo nabo igo chinkwana
chiamati chiabo ngina naso yuminto chwe mugano nora hando je innocent extradition of pretty soldier nkaite noro mugano kose omonto motangani government ya Kenya era chiko leta kuru UK yechiko mugambie kina the pretty soldier oli oitete omusubati yokuru kwa Wanjiru ndoche serikali gasete sana ngande numugano tubwenerete kwa maiso tweboli oisa ko koregento USA oisa ko korege nini ama mocho mungwana tayo kwata tu kuru Kenya igorobon igore ulio itete monta America miaka 15 yaerete na ande gabwate miaka 34 igo meaning ekera korete gekoru ikigaringe miaka 19 the American system ebwate lichiko ligoteba iga oise ko kora obosaria in their soil barabuya bagocha gukoi korwa sokolete kwerende korwa secondary yole baenda gukugambeli sobo nkaite even the British tindimo wakili oise ko kora limocho kore Britain kore UK countries otamegocha barabuo ebagocha bakoi kina tuli kugambira Kenya ochiko gambira kwerende ngumbu yango torole ko ntwe o ekaro the British soldier ngaitana abarengele Laikipia agwito musubati uyu Wanjiru otamagochi UK the UK government neto muntu uyu neto soldier yu atebe ngabone mubwate so endege ime genda Kenya ochiko gambirwe kina mwanchu muligereri ne muganole page ya 5 gazeti ya The Standard aswete buna chwa ya batabiri murendi goso munyanyimbo bwense ya Britain oyo ocheta sense ya Kenya na kanyara kabaga goita muswati yo maselieta Agnes Wanjiru omwaka bwechiri buibere na 12 asichinse mochirichia na nyuki mungwano yo aselieta Robert Pukis nigo bono atakire koire ni gumense ya Kenya iliache kugambigwa na boniga olio mukorukumo director bwebina olio gonye koligererio agarindete koligereria enchira bali nyareka bakolika eli banyareka bakoira na gocha sense ya Kenya mwancho muligereri anane mono sense ya na nyuki ense ya Britain nebugate kampiororo kunyara ko bagekora maigiria boro muruberi buguna koigeri nonyana abanyanyimbo baito lakini anane mono na British baroro mate na nyuki kurunga na nyukiraha ali gitangikie hereri no kererete kereki arule guru Nairobi agitire gya kereroro mungwano yo lende garete tu asama igeli ali bagokorera aba British soldiers bakorera sichinse na nyuki na umungwano yo Robert Pukis akanyara ko baga kumuito musubati yo guru kwa Agnes Wanjiru oyo ni gari ngumwanchiwa ya na nane mono igotebekana chitu no mwana bono mwancho muligereri batebe salonist bono bateba nigo mubero yo togete ese tangielia ekubugulie ura septic tank akanyara kwa bateba chinse mochia Lions Court ere chinse mochia na nyuki chitalikisano mutinyoze ugatana narimo umwaka bw'ikirubere na 12 ni bateba bono nige konyara kwa bako ligie enchira kwira nigo twarale the Akasha brothers bagatane na mariyogo yo gutindia bakoirwe senseria ya America bachikoba bakorwanirwa bamene bachikoba bakugambirwa ese kine kili bakorete twarucho mo Kenya guru Kevin Kang'ethe uyu nyarito ko bagago ito musubati guru ku Margaret chinse mo chi America agatamago chaga igese ya Kenya na ndakabuga twakairaniwo na ndubona ariko bwatigwa ai koretege koruwe kichinse mo chi Boston na ekenege ntege tangani asaba Kenya na baro bagusaba umuntu uri okoretege koru kyo boiti arusi bwense yabo aretuga igekora no akoretege koru ekikyo boiti na nane gento kiligereri nkelinga ngaki omuroberio yoshiko bagokorekana anyara kabakwere ni gwa sense ya Kenya na umugano uyo I think standard ya yo kavete biye sana nero ya koretege ndeguru kwa osokino ni chibiche chiaye na kiregento annamono buna bachi yetu igobono tutete kora abangereza mbachi banje tebaisa komanga aba Africa baraba okora mamocho bago tamaguchichinze cyabo bacha boyuwa abasongo baraba okora mamocho bago tamaguchichinze cyabo because Malta churches togo kwanira gaiga tigango tororengo gusemba banyara go events of time umuntu yo nini SOJ nare tu Kenya
agambigune kegambiro na gosibune gwetera lichiko lia Kenya. Mwanchu muri bagateba gaiga nga lichiko liense ya Kenya kubwatekana noyo mabakuru kambiyo agateba nigolire osiri ndiriko chikochora ngaye no mumwamure aye no mubaliri aye no muntu yelo bosengaki nigo likolenda kiro muntu na namano bateba lichiko lia Kenya mbegenete aisa kole tugaiga ndinyare ko bali kurwo boene ochia se amate na ne mono nere nabwate rights chirichia yara koreki arabwate rights chira bagoika aligi chiloya anyara ko represent ase ekegambiro mwanchu muri na bogwe somero mugano yigole page ya 5 ase gazeti yeyu ya The Standard. Na bogo manchito murienda kuleta ze gazeti ya The Daily Nation page ya 5 nomo na bogo nchukuira se page ya 5 na kabere page ya 5 nomo gigukwanira igoro ya Maraga. The former Chief Justice aseri tukurigoranya tukakwana na bararia akabaka gukwanira igoro y'ekibiri chinya muraibense ya Kenya abetega kubikese ya satebetenga no bosoku sana ekero okorarigwa kwaye ogokwa ku musikirela Morodinga kwarenge nariyo omuraibense ya Kenya ali kubika kisiya kibiri cho na ndino nganchirengo somera kibiri cho cha cyber crimes abetega kubikese gochire Cyber Crimes Amendment Act, the Privatization Act, Land Amendment Act, National Land Commission Amendment Act, the Wildlife Conservation and Management Amendment Act, the National Police Service Amendment Act, and the Air Passenger Service Charge Amendment Act. Egati yechi bill chirichanya techikobe kwese ino muraibense ya Kenya asate bire buna chibiri echimo nchito murigeria nigo chigo chiakogera egati ye mitanda iri aba Kenya bagutumia kukwana usekwena na chinkwana chiabo ebeke gosiekwa ekero bakwana chinkwana chiabo gonga tebwate freedom of expression togoteba iriere gari aserichi koli kwa nchiromo Kenya usayo mwanchito murigeria kwena na kerengero lyo babigolyo giria gasao tebegati chiri chi website chiri chirabe chigosiekwa ndigo chirabe chi blog cha social media buna Facebook, TikTok, YouTube na Instagram ekatia chirabe chigosie kwa higonga gukwana kolito gukwana se mitandao montoena nalio giria wena nebirengero bya inga chibire cho kachirabe chigweti wo mwanjito muri na bono chabe kurese ayibno mo Kenya o twale chinkwana chago chingia omanye buno go kwanera chweya ekiagera bono go chigo kwanera bobe nande omutanda gali nkobeke ngangwa kwanera bobe itsaidambu atugosobu atu wakane 5 million nando manyete ndota batinga lichikeli elirilibe mpi ne litwata bana ki mo baiso gototisa nkekoroko turupandi ne jam kwa ilio mugati umonyene ntonyorochi karoko irawa freedom of expression wa tokora kolende karogo chanara so mutandao twa misuse umutandao bobesana naro chabande TikTok bakoyega Raila Junior a condition yeli abugate brain tumor. It was not caused by cancer, it was brain tumor. Aga kore research ali akarusua na kigeko gara abugate kurende deformity eli yo ngoya na ndo baire kago chichano ene chi radio koyesa nkigeko gara twari no borweire mokoega asumtandao mogoseka na maana chwe I think one kwa more practical example with due respect tuanze tole mtandao ye kijamii tole Facebook tole social media chonsi TikTok abantu baito na baro babulirwa madili muntu rabagusira bono iga kwamanya korora ibintu bikolikwa yani pake ya material kolera gwakumi muntu bonigana bakoligera yani mtandao no bwatenjero gochora ntuli gokana bose buri bwito na baro tuligere litoba abantu tubwata madili nandi ndo chi innocent to chakolenta omonyagitari aratoerero muchando y'abantu banyare bakuyumanya byana rucho nonye no muswati rutuburo nera tebetenga irine condition bono tian kwanire no muswati nabakonyora ng'omubiro goncholeiri nera tebetenga no nyabantu babiri bagutumya kibice cya yaso mutanda senchira embe kosena nyene nchira bako chibeka so mutanda agotebanga nerene condition yabwatigonga omonchito murigeria ekero konyoro yo mintu na bwato muchandoye takoyo irabu kwamanya na rogo sekera gochongeli tistera itwa na de gorende on the same dana tigango tebinga
abantu mbaro konyora kero kende ale gose ni supermarket kero kende ni gari yako gendi ni driver kago chikoligereri omtandao omanya konyora your mom gose your dad gose omwana rest in peace kai ndio muntu yasira njetinda nche tato mbaro gose omwana ne njetinda atepe lakini montero minyo kile karo mtandao olikire kero kende kwanyoranga mo bagoito muntu ole moyo bata banyare bokule nyare boli service yote banjaya nje moyo ngambo bisana lindi tiga abantu bali eri chinkwana chiabo nabo igo babe mwenya abantu twensi togote bangaige ntungerege kuruko kindness nabego humility mwanjito moligeria kiro guchungire yo mino manyanga turamanya mambinga kire buna twateba nabego nkwira page ya 5 na 2 nige gukwanira igoro yo mukagirwo yo mubetega kubiko byara asokonia uno yo mtu Innocent yagote ya gazeti ya The Standard mbali bono beso kiri mwanjito moligeria bakonia matemo alinga na ya KCSE ni bwato mulimo maths ni bwato mulimo biology ni bwato mulimo yonsi ngebe segete nkoneria se account ya Meru homo sayo yo manabetega kubiko byara yole emiaka 22 asya betega kuirwa seke gambero nachi konyora ga kugenda seke gambero ko kolingolirwa lakini ninabetega korwa ase cash bail ya 50,000 kolende niga kongaini abanta somtanda nganchi ni bota matemo ya KCSE ninkoneli onyare go chweta matemo ago nani twaro ligente tali tanganike okolekana buno mwancho muri litogali buno moro kiwora se skuru ni maitembali bagutwara no nyene kisimi kwanyoranga igo bakona go pekwa togoteba kona kurigereria mutano ngikegendere to kwa sabu chibesega ukwegwa manyanga kwibukora sako mwikiagera bagoteba nga onde bwensi ugo chigotoka ebe no moiboli ebe no moro kiase skuru ebe no moro kiwa mwensi ko chimore ko bamo gusiekerwa emyaka ebere naboigo chibesenchiro gochikwakana nkyo kwebekira somo chando igatugende mwancho murigereri ntagete togende busida yana kagirete abuntu akwana tigaturigererie tosoe ase gazeti ya The Standard page 15 na limo swala teba ubuibi bwesimi buna bwari tabanya nyimbo gwikira kumubeka byara umungwana yo moyo kagere kumuita umuteneri bw'kiombe gya IBC chinsemo chia Kilifi nigo bono ayanya tukaba gotebekana sekegambero so ataba abantu babere nigo banyara kwa bagwikibusi bw'ikegambero nakonyara kwa bakubikirwa mamocho asoko muita umobisa umunene bw'urusagi bw'kiombe gya IBC chinsemo chia Kilifi umusubati Aisha Kinyi Abubakari Chitalikinye umwaka bw'ikiri 2025 nigo banyara tukaba bakubwatigwa mayiga yotoka nisimiye yo bwibi yento kibanyara tukaba bakubikira bakabikubyara na mono nigo bigeti kubosio bw'ikegambero ase umusubati Lady Justice wendi nyantinyali ase bono iga umunyanyimbo Oscar Mwala anyara tukaba tabanga Joseph Sunday nigabwate tu Joseph Sunday nigabwatwa n'abanyanyimbo ekera banyara kwa bakore nte kurukwa okoligererie simi nako yetrack mwancho muligeri mugano nabo gwesomera nando nyara kwa okomanya asobwikira Innocent tigato toinyoli abaligereri baito gose chifani cheito nga chisimiechi chiabekire abantu abangechera naende okobekwa chera aseri mocho buna mada why abantu aba koreke kyo ogoita barabumba maete gentekamo one thing kego chakogera babwatu nambe ya monesimie esimie yeiga buna bono style teyora nganje goso montara ko nganje nga ngwato gete gusi totebe saine woni gasanga bichire woni gechire sambiri na ngomonda wataina ki ngangwato gete gusi sambiri na 17 ko kolege ndawo ko nganja for instance esimie bunande ga ati circumference nere ko nkoro kiere ando buna Safaricom gose kwerende nini Social Communications abantu bali nkoro kiere asende bono iga now those guys karaba kulira gatendo kili onye kiaringa Mombasa na bawocha Nairobi aibe simie ye gali intentionally gose anye tugute nsabu intentionally wana eliyo kurwe gas mambi
umere simi buneye ogochora na gwakira nyasaye mbiya muno yogoteba n'omuntu ne bahati umuntu okoraki karo kende pipeline echokole gacha ne esimi ekaoneli omungwana gete chisiringi chirifunye chiarenge chi Infinix chiri chiacherete esimi yo value yaye na we arenge 25,000-26,000 only after 1 week umuntu okumwakira abwate nini eduka bakoni emeraye bakoni chisoda alafu ngo nkoro kiarenge nini abwate hall yakoroki abantu emepira casino nini Premier League asa no nini bichiwaka waka ne pound wakole kwenda na ndia agaichoire anyoro umuntu gakumwakire sima paka mumaete lieta kwa mutebi siku hizi nore nzali bono kubo umuntu uyo bantu ngoja bale abande bagenda abande barukatali bacha bamucheki because is a social gathering no matter abantu abayiga bagutumie emera nini akamutebi kwani umesahau aje kuja ukifika hapa Quickmart supermarket ni kuchukua hapa karari wa Quickmart ya Nyeroje okoenda umuntu uli okumukwani unamukwaniga Prado ya Blue usuka kurumwe nando muntu ndogo ikabano bako babalenga babere bako matebi sisi ni fulani twagoturakiri nesimi yobwate obwate chi option ibere osoye gari yeme kwa heshima kose tokobeke ime by force umata no yagoti tacheti koi akasoa gari baike kapete rogoroga ama konyora umusubati gete no mwana wae bona abu family members bata benje bona suspect umate yabwati the first suspect yes him ata bati uri amutebeti nje tinta geti mangana sim tinta etibesa ngomo tu njigo tinde ko mugakone ngai yo mugako yaite muturwa Peter mungwano yari ku Peter hata bagakinja for the last 2 years nanya gutacha nini muturwa ndiaite tu 2 weeks ago to cut it a long story short umate biashara biro bya na bya wete 30 particular week because bya onetuwe bakaona bakachi fridge bakakerege ndo paka hall yeyo egera nyole chibesa aebereria beke cash pay asoka gambe ekina kurusuku wakoba yoko gole simie chibesa irenga chirusiringi chirufunyi so be very careful sana be very careful anonyore simie ke wete matatumi wachana na hiyo simu mwancho muligiriri I think there is no better way to call morobel bwe chigazeti ope mutareba mugano nora na ndo bekire kando sana murabaise kwebana n'abantu bato 10 page 10 ebanyo begete kando gaiga abantu bali babete rewarded bali babete awarded buna chihiro ntobwate bitangende was one of the people babete recognized asegas bakoli bitangendemo Dr. Bitangendemo uyo leboniga kata ambassador tu Belgium lakini na ndo manyete na ngete no ino kwira libaga lyo chancellor kwa mo chancellor we university ya Nairobi tangeti siasa ya lengo because na manyete keroko eguliru beliri lyo gocha colleagues ngona ngobwenete kulisaini no muntu mungaini akamanya yu siasa ere nini Nairobi University moina wono keroko ligerere bintu biro mungwano yakolete like nero gerete in fact Kenya connected na internet the infrastructure chiri mugano yiwe kero batebekana ense ya Kenya na South Africa na chichi abwate ebirengero bichiachiranete because ekara internet yachirete mwari gwetia ekebukiri inse yenyanja kimanye go chichege go connect chinse cheito na ubuka abanyene batebetie serikali invest chibesechi muigore economy eno
East Africa kero East Africa Marine System lakini bono chikantri chigache itoma tenchi angete Uganda kanga ni but it was expensive lakini ekera tuareta arama ene kaigora economy yaito njira tware okarana no bonchuri bwito igakoro kwa asibali batebu bale top researchers banyata ko babako egwebiegwa ekera litukulia mashujali arenge turoche uyo kabero mu chancellor wa University ya Kenyatta Wolf Mugenda nera nanyata ko bagako egwa ekegwa sekegulia tebekana ngo transformative leadership nabo igo asensemeli chisemi turoche wa Thiongo Professor Wanjiku Kabira nera niganyalta ko bagotebekana nigo ale asigatiali bali banyalta ko bakogera umusubati anyoleli baga no nyerero Diana bagukwa na mangana siasa political scientist chwe karengo kwana barenge boli ya mabake barengoro no tukondigeli time nkwano mugano mokaigo lakini no MNP kanga ebono maite no ni kale no ni chinyongo nchiabwate nero tare gukuna nande nero kwalo gutiesera guchiroji lirikale bakaragirire chikoni no inu mungina kale kerabagani bagachire bo musacho urugire ndagira ubekire mese ndagira ubuchikurangira mungino uri oto ndagira na yuri akale jikoni yakuragira otaba ya baragenda ndagira nande linde guzira barati kuragira rero bintu byonchorere lakini ndo gwonchorere nakora kunkoro kuya because abangina baruko bere jikoni ali bintu bire bakamisiri bare byabwente komanya mwancho muligereri ni gotware gasesemo y'ikigazeti sensemo y'ikigosoli nabo gwesomera nindo chiga igumugano nororo goteba nga club kia Liverpool botukubwa rero niyo chikobage kogosoli ne club gia Frankfurt enke club Frankfurt asomo gosoli okuruku ekitike akonyara kobaga koira na se club garweto mutinyi ugatano nalimo asanya alitokobaga kolikibwa ne club kia Liverpool mwancho muligereri nabo ige club kia Arsenal na kero kia Seigoro kia nyalto kobaga kigo ite timu ya Atletico Madrid chigolinye aselige na liesagero Barcelona ekanyara kobaga kubwa chigoli sano nemo asi chigoli ibere nabo igo mwancho muligeli timu chinde nchiago soleti Paris Saint-Germain nero ya wineti ekine kiminano kia Champions League ninyigene tenga Dan Suarez omwaga nabwa toroboti rwabena ase ebiminane bibya Champions League ebichwe yatali otakomanya mano Africa ndebi about Harambee Stars Ivory Coast Harambee Stars eli mo chaite tabata ine kuria Shabana montebi na Shabana ebibinde mimi stambuyo mwisonde kana bateti okarega ngwakane tata tubiri omanye teti gango tebi Diana utabet kafu na bokonyora koiru o borogio tamanyeti mwacho kwendo mwacho because umuntu ukirega utatanya magoko mwacho muligeli tatotigerabwo somuro binito bw'ikigazeti mambi yabono nindo cecweyo cyakire kubeka mupira bunenjere nga oyabona tigabera sensemo ya siasa mupira ntoko maganiora twakore mu rubiri bw'ikigazeti ndata ko sensemo ya kabere tutware ekebute kiawo anamona mugeni tutwa rangeli ya gantebi igasikererwa nande likubalia mobera bube orenda botugwanjira nanga likubalia mobekirense tagwikira nagaiga na umwancho muligeri nere ntomo libaga asemambi yabona tunyara ko batukwanera wikirabu twikire omweli w'ikigazeti kitaike 25 nemo maiga ichinsa ibire cyabona mambi Soko TV uboroso bw'umugusi nogani tisemi chebikoro elikogenda nokugani gwechiro riatirimba Technical and Vocation College no turaiga asingenjo yao nigo tukurwa chikosi cha hairdressing, mechanics, tailoring, welding and fabrication egatio chinde abaruki wabaito nkonyora baro bakonyi wa masomo wetere nchira ya help nechikosi chito nigo chigwire uchasonde bwensi nigo tugutuka asama tabekania geteri ensemo ya Kesu Kisii County asamange tuakirisimi asenamba 07573310
085 gose tulikire email riatirimba tvc2020@gmail.com. Samari tangoro kwa Jackson Omae yondo mwalimu Mukonyi, deputy principal at a college ya Riatirimba. By name I'm Joseph Kawala, the principal of Riatirimba Technical and Vocational College. Riatirimba is a technical college that welcomes everybody who is interested in taking technical courses. Riatirimba Technical and Vocational College, scaling the heights of technology. Enyagitani robotamero chinga kichoborere. Kolende talikire nyagitani erabo botamero asogoko bokali ubiya bwekerengo kisheguro otatiga Akasims Hospital. Nigo tubwata abanyagitani bomanyi boisaine. Bakurwali amarwire ao asokolenga net machine ichekerero. Obokali bwito nubwichinsemero ngebere nainye. Nkobara tole nkwakatura x-ray nkugweni tura maiso amaino amauga n'umugongo ngokonya turabangana kuibura na kuroberi uruiburu ngokora tole ultrasound ntubwate ICU HDU NICU ntubwate pediatric services ntubwate gynecologist ngokora tole physiotherapy na pharmacy ito nigichire amariogo ngutumia tolichi insurance au bunasha AON Britam naboigo Trident nigo tokotoka nsemo ya magina toligirenetie negete seni kyabanya nyimbo kya magina asamange akesimi 0707289342 kose tome email kasimshospital@gmail.com. Urwase abanyagitari baito bare qualified karibuni. Kasims Hospital, we treat, God heals. Nguliole bintu byekerero bunesimi, a laptop, a subwoofer, a TV, a fridge, na bwege bintu binde byestima. Tago chandeka. Soki Electronics no tule iga asinenchao. Nkoni tule binto wichakire byenyumba ebye salon nonya ne binto byobesi aseriguli uraikeri. Nigo tukutukanye mucyunyamira no bokole bwito no bwokobokera. Twakirisi myese namba 0702669403. Eye Soki Electronics ibihugu cyonyamira mwesi mwariganirwa onye kubwatari iboryo obosemya gusekero kendi gyonsiguro yemirobiri yitu yensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukurye email ensokotv.ke@gmail.com. Boigo nabugo tutarira service itego tukasamaga hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uburuso w'umuguse. Nuga nitiskuru asomwana warakora ibya asamasomo n'ekikosori tegerera bono St George's Nyamira Academy nere skuru yawo emirulito nige kugenda namaganyo a CBE ngurutorobo sombi uburaro nabwigo n'ekilaboratory n'ebirasibito n'ebyekerero nigo tugutuka Nyamira County. Anje Dr. Stanislaus Misati Inje director ya St George's Nyamira Academy. Saba ibuli nko bakaramya mwana wasaba no muko na turetera ande ko basaba mo bendera turetera abana kiagare skuru ye buyere tubate laboratory tubate computer sciences library full good library
na environment ya seskuru baiga na berengia asa abana baito bagosoma asamange twakirisimia se namba 0722 734583 St. George's Nyamira Academy. Strive to succeed. Magega ya televisheni ya nsoko gwikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lya bene liyokuralia asegete senieke aseriguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwetere namba yaito yobonchuria 0788666662 asokoria gokogokia kogosemia nabo igo gokomanya ali akorekanire kurwa chinsemo chia Kenya kurwa sensemo ya siasa chisemi obonchoreria amaganio ali akubwatira ne obugima bwa botambe bwa mwanya bantu ogonzi ko batogosanga asensemo yeringana rieke moya mwanchu murigeria koria komanya mangana yeke gusi abego chingencho chae umerana na inche Frida Kerubo na inche Clinton Ondigi tokomanye asemesa ya mangana maya ali akorekanire kurwa ase chinsemecho kera litukoria Jumatano enseyamo ya mogoroba nabo igo chinsa isato eye Nensoko TV oboroso bwomogusi Kera majenga tara gaike taoni ya Nyamira na lena shauri sangwe ngararo moijana umotu batera mabwari Muligeri bwa Nsoko TV oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Nyang'au turabe tukumira na kira litukurie iki guchakera chinsa 11 cha mogoroba wikenseyemo ya botuko kugwakorire mirimo yawo yerituko kwabokire orosete uikaransitero ya ubuyanda chitasekerugo orambulete merondo kunyagusibero ngori nari ase screen ni chingero chikoletwa na mwanambuka Edwin Nyang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwano ubukano echiembegetere ndo gesongengo to amereria Bakalia omoto yakabwatwa obe bakalia omoto yakabwatwa amadukemeronge na gaika kabwatwa Eye Nensoko TV oboroso bw'omugusi. Muligeri bwa Nsoko TV lisitaika 31 na mochietire mambi abono na mono mambi abona asengo gotebinga nigo togendere tumurobeli bwa Nsoko bwakire nande ase kilibone mambi abono tutaite go kwalibaga tukobekireri ekirogo gaigara kinyogo chaga igagwetera ase simi na mono tonyara ko batogo kwana naye senchira yubuikeranu na anana monenge totogo kwanire mambi abono bintu bibere litangani ntubwate amachiko muraibwense Dr. William Rutabeka SAE alirekanire koleta eliberera na namono narocho muske David Maraga na twateba se chigazeti no na se amayeito alitwanyara ko batogotebia buna nera esokina kugikilia naroche muske Martha Karua wiki amagia PLP People's Liberation Party gagotebanga okoliki gwa gosoko bekese ikwa machikayo negento kyobo tutukanugocha ase ense ya Kenya na namono muraibwense igotararu esiko gochia so muskera ila Molodinga nabo igo mwancho muligereri twaroche chinkwana chio mugabana bwe county ya Nyeri anamono gintu kilitoka teba nonye ni ntwekero gwa kesi mia sembeo nigo tutaite gutwara into mochoko ntororekana abantu bali bakogendereria chinkwana chio okoleto mwatekano chinkwana bune chio ekera bono tuligereti obo mubuli wa United Opposition no bule mabwo ase umuske Mutahi Kahiga ari umugabana bwo umu oyo kabiro mu deputy president w'ense ya Kenya Rigathi Gachagua
mbicha kiyale tirasobo mubulia bwa bali bakwamiriria serikali because oyo noyo mase bali balese timu iliyo kwamiriria serikali mugaba noyo chinkwane chichia ese mambia bono ngichikoro kimwe ncho muri na bonyara kabago utuma ujumbe yagase namba ito ya studio 0788666663 na ande boygo na bogo twakira esimi ese namba yu onyara kabago totebia soberete birengere byagombire biebi igoro ye chinkwane echo ebintu mbibere natebire litangani machika yabege twese ino muraibwense nabo igo gento gya kabere nkelinga mutaikawe amini kahiga sorry nasabira amabero mwancho muri mutaikahiga uyuru mugabana bwe county ya Nyeri ese chinkwana chia yabetega kurwa chikorolekana nigo bagoteba omunyasaye binamwirete umusikira ira mulodinga igatebire nga nebisyo go chiese bari banyara kwa bakonyora magenda to what effect turagende ko chechelia bali babwato ogosiria no uri osirire na nene mono asibono muraibu no yo gukwana na ale sense mo ya siasa sense ya Kenya mbale sense Melia United opposition ejine chinga kibwere kurigereria barayi bali na barabu egere tunyara kabatokwa na senchira yo wikere na mono munana batebya asemambia bono go nyara kabagoto tumire kerengere kya gocha ase studio eri tunyara kabatokoranga twanyara kabatoga soma nande na batebya kirugo twabekira obatotebya soberete namba ye studio nigere 0788666663 Diana iro rangi namba yo Manjuto mwige ya togote butaminga ikinike butekyo murigereria kibuteni kiago bono twabikire kirugo igatunya tugusanga bino mto Innocent ya tebire nabunya gutuma oro wakarwa guso jumbe yagasi namba ityo studio 0788666663 mara kabere 6 mara 5 na 3 namba yo moyo nabo gasumtanda to Facebook nabo gutuma ujumbe yago nabo gasense media ya WhatsApp nabo nyara ko gutuma ujumbe yago nabo nabo bika clip kari 30 seconds oto typinga kerengere kyongere keke wego YouTube na kunyako gusangana intwe tunya tugusangamo tunyare tukumanyania emambia bono Diana nindo chegaiga oyo uromo senator bwe nsemo kurwa sensemo ya chinsemo chia bwikoyo gakurugunga senator John Medhu nigatebirega umugabana Kahiga niga mwire osiga rosirie kerengera liko nyara ko baga gutaramo ne chinkwana chia chitabwatia maskani na nimo nasikiria tebire ne nchira ya moyo korokia gutatwara esiko chia ase ya matei oncho muligere litiga turabwa tangie simi yagese mambia bono na nabukoirorera gekara ngukwana twarenge na tebigo ya mesire nabukoirorera gara tonyegendere gukwana ase mambia bono moncho muligereria urubirengere byago ase nchira bwikere no asikiri twatebirenga nigo yambire kororekana chinkwana chiaye nigo chia letire mwatikano na ande aso mubulia bokoro ku United opposition akiko nyara kaba yekoba yakale tumuchanda sole mwanchu muligereria aigana Soko TV. Hello, good morning ya Soko TV. Soko bwakire Soko bwakire Wakire Soko TV ningo to kwa na nere koro kuteni nyakundi okay ende kayore okay narama matebe tukonere kutu obo rayo gwaraira orai waraira numa toto wanere kama tukamane Numondo bono uralire abantu botiye mungo bono amangana ya yebono y'uburayi wana na bumale bono ni tuko mangana no tiemu yeito ekiagera bono valitore moyo ni tuko mangana nabo okay alafu yendo kele abata bono bakonya kolikama ngana hata hiyo abata bakonya kolikama ngana hata hiyo oborai abo korkorwa ase obonyatai oborai nande amangana yako nyakota banga ki nga morai bweso likire olikire kinine de okadire ali otabire nga olikire kinine de otabire serikali erase
yani era ime yaye. Okay. One kerere ime yaye. Ngairendo botise ni boruera eka ke korra mitande elikonye abantu bakwetera eka ke kukubanye kubikwa serikali. Tiganda arakuburi musubati. Tiganda arakuburi tangani taitora keyete lyogirie TV ya lakini tiganda arakuburiga. Umurai bwense. Niga abegete ese irichi koliyo chikabali koligereria ngakie mitanda igotumeka. Anana mono abantu bari bawo chabali kamangana na anira bora tokenga kichinde no bwate gento otaite kwamereria ngakiuro chirichike lirichikoba ekine kitwari gukwanera chikeli ya tindi koba kiagara bona na enento ka porwotie muntu kunyara to gotiko kwanere gente tigo samara ibaita batoya tabale ngotuwe ito. Okay. Chikeli historia ndirane. Mbiya mona sema mbiya mbiya mona genda utuligeri kurkayone. Soko bwakire. Aro soko TV. Nga kibwakire. Bwakire buya soko TV. Oyo weko kumagire vinyangalese kamati korwesa banyamia account. Magire kamati chikamati bwakire. Bwakire buya. Chikamati nejiriji atera tunalia kimai. Chikamati chiriko bajana na bande bikombe bihabo ibondo mugambiri obonta tageti banyanyata bande. Okay, umugambiri bono tora gambire bingese byamangana litangani chingwana cyomoske mutaikahiga ngakichikoro kibono bo muboli bwa kwamereria serikali yabarera abangina na inu mwatwari kirugo na mugukwanera na nende mono ntwaroche muske David Maraga nera gosoka goteba nge billion muraibwe nse chibil chiria saineti niwe chikochikoria to botutukanu. No botutuka tu ayakene. Ebintu mbire kimike kero kende bichiwo kora. Uno boko ibera baka tekitini. Bone kero bako liga mangana ateyo nanda bako bwati bwabanya wana no boli mangana ara konye obote kubeke tegeyo. Nande nara ta konye. Nande igual tu uchi konyoro maana ngokora meka tokore rugeri na kerie kitotageti. Okay. Queremos copiar bwata matai ni gente kyo akara bande bakorera. Okay, bande bali birero. Akara bande tole birero era no mogoko ya na gente abasikari bali bara tata bantu balia. Ida bato pete ote yale ngena ki. Umaita ina magota manana rende nyatao mugambi ko bwale. Abalende myakero bote ya elire. Nyata na bara tokonya maranga tiganyo abatana bamubwatitie erero bosibora bobe ubwene kachini titire teke na kuraramika. Biya mono gari bwichi kamati kuruchinse mechi chia Nyamira asingengere yebi. Otonyanya tire bobe. Biya mono. Sawa. Gento nago akiri Diana baswati. Alo soko bwakire baswati mwiri niba. Ngakibwakire bwakire. Karibu ekiole likyo muligere liga igane soko TV toange birengere libyao. Birengere libya tutimani vude makwa kuruma bacho. Nyamira kaunti ndongo kwale lekike watare gore mitandao. Wale mitandao bakatana bashike keruma te mitandao ngo twara kire interview. Ya tumanya mangana maya. Akaro ko liya serikali aono no maneno ya gotera bana diriji kejo. No na yoro chenta paroleza. Ya gera. Mo siri no na bana baita ba tebona bono nto baiboli. Kuri abana ni tutoko basali ko bagore si mwana tareke standard yo gotwali si. Kina kama kiabo. Otatiriji keri lo yako na tubasa no motandao siekwe. Con eso suma trembire que va a correr para tío mo Kenya manya. Okay. Kito ya. Biya mono asibirengere byabo Nyamira mbiya to kubwata. Mbiya ko bwata kabisa ngoligere. Biya mono asoto ali bagada gotoligere biya mono. Diana. Enche bono nabondo chenga bakenya bagendete kwamiriria guchiko. Kwa aro soko bwakire. Wakire nje samari ngoro kumaika menye. Mr. Mike ngakibwakire ngajoberete. Urusiga gojimade urusiga gojekito chache no. Kitutu chache no dimbu yamo gotobwata. Toko abwata. Okay.
Wane sa injo sokoro kwane sa mga mitandao. Mura yawa te do tonyanyanza. Kasi nje mitandao kukule yawe kuru arengo abantu mbakarambi. Okay. Wono ko ite kwa dishida ne numane ko rukora mugona li wanji. Aba bakurikara mangana mabe bang'ong'oria abantu bakora ebitage biroro ng'akioro che tukunyara ko babeyire ng'aki tukunyara ko batukuba bakoira ni gwase babe se birengo ebirungerende. Wono somora nje sokora kwana. Mangana mitando maete tikoto ndo ya mangana machagua. Wane yango bana ngikanga negenda ngora arwe kwerende ari ngora arwa sara troje wanda bodi muntororo. Arara ngiri kwanza tubaikarase tume baigwana rese nje mtando medanda bangi tukere ko kana no mtanda boko manje. Okay, mbiya mono. Tigandara ko boli senje kwatebire no RODM. Hello? Senje kwatebire no RODM. Kiama GODM twaroche omugabana bwe county ya Nyeri. Gakorwa chinkwana chialetiro mwatekano anana mono chireire abantu abange bamuragire ebyara. Ekengi community ko chiase bali bakobwate sio mu bwa United Opposition abara imbaroro barasobo mubu nandora nyore bagutara nabara ibuna ababona. Bona sabu. Abduru juma de bona iga wisukurigeri na no june ko rende kune se yite. Bona ma diro monde ga de ko etete. Okay, piyamono sibirengel byago piyamono Diana. Noro cha abantu baitubuna bagukwana. Anana mono igento kiaro lekanire nkelinga bakenya abatebanga nduraba consulted burungi. Liya kabere batebire ulingu etete alingi. Nandi igento baite igento ngezi ko public participation. Igo babwo de barangirigu. Vaina ni birengero byabikyare ni bill. Ntwaire taba bunge baito na bari representatives. Na bago to kwanera gali bwakire soko bwakire. Bwakire innocent. Bwakire bya. Nga kikwa bwakire mwana. Ndiya mona. Ningo to kwanera. Ngoro ku Bernard. Bernard ngole nsemo kichi. Nde Nairobi ya. Nje birangite bya na ta no moto yo ko so yondo yo gavana wa Nyeri oyo. Wana cosa que era ir a cura. Ama wando kwani bintu bitaiwa ndio ko motebi serikali yale ko moliki motebi ni gona madina kila ila kwet. Kia mondo ja ko boko ja ko se ke mondo biga o vanere se ya. Wakati wanyoro kwende katibe tu wale za ya baba waza kwa serikali na wana raila bana ko ni za ina amount ke na moda ko be president ikuluga ba sa wana je amonya na rengo teba. Ya vo ene ko teba ndabo dia babwente ko bamo mbaja kunya ko sambara dikana ndo je boni akero moda ko abane bara ba teba da serikali. Kabane bara ba teba da opposition izo ko no dia mwe tebe gete ukona ODM webegente kemo muske Bernard muna bono uligerere tiga obo mobwa opposition imboro United Opposition bali wakwamiria serikali umugabano oyo gakaba numusani oyo kurukuri gathe gashawa chingwane chiro chenji chikoseberera ndio obo mobuli wa United Opposition na vera sambere because bono je gashawa gashawa ntubu maete gashawa maete mbarenge na Ruto nagasha unero maete bano gasha nduri ko muamini mono egen tutra tebe ase biongozi yabanda bari ba United babwante babe no musimamo lende baba amo elinde babwatira ndira kiri gasha kwenda bari ko bageruka time na ndo nyoro batigire gabo oyando obwati sino Ruto. Okay, ngontubu maete arekiana biya mona soko genda kuligeria mirogeria ito gore Nairobi semo kiwata nde Nairobi ga se moya pipeline. Okay, mbiya mono pipeline mbiye bwatete. Pipeline mbiye kabisa. Nende ngo katrega soko re soko tipitu ni patrete le miloberion biga mu papundu abuti miloberion be kero mu akara. Okay. Mo patrete la live ko patrete ko. Mbiya mono. Diana. Nigwete chigendete ko bachinyinge. Ngakibwa kire soko bwakire. Wakile. Eyo Samuel Nyamira sakuruke godi. Samuel ngwate bore. Kegodi ya bosamaro Nyamira. Ngakia watu wa bintu ba Nyamira mbiya bali kegodi. Nguyera ndekore kana kuya.
Tojo mujadharura gumu ya pi. Yo ona garoguri yamna wone gabane di bukwana ngoyo kwete ya kwete. Na magozo. Kia gare gara soete muntu ndawe kwa gasoa. Onyo rete fast gabana ga kwete. Wahome gakuru. Yago yaga manye gosoa. Lobona iko laga. Ya kamanyanga kia kamagoso. Okay. Ijira magoso munda boda kero to kurigere kia. Ubu kwano kubodi ya mukore au Jere bako bagana. Igawa ndaba bere serikali. Naende batige kuma nere chama yabo. Ebere izo mpaka 2027 ngeli kuwo. Okay. Biya mono asechingwa na chia ese mambia bono Diana. No igwete. Ntagituyo gagukwana nayo kumukwanira bono. Soko bwakire kwana na Diana. Soko bwakire. Hello, Soko bwakire. Wakire unya soko TV. Wakire byango to kwana nere. Yo no mpari ta toma je nyambeta kwa mawawa. Ngenda ukwana. Nalo kwana takanya to kupata byama sasa kituma kwa kukure. Ewe, pasta. Okay, mbiyamo na itu twakwira ni mbiyamo na soko tuligereria no bwate. Amangana ya mwa kwani. Amangana ekurio mugaba no yiga kwade tuwe yakora tuli kwa tekera muntu kure. Naende wana maguta nonya sai kuacha mangana alingana majikai. Hato kijapa nile. Kama yenga serikali kama mkono mrajishaji kitu kama mangana hiyo. Yo na mambo je kiamela bwana bako kama yenga ile aruka ya kari. Okay. Abantu batageze banyoro gukwana. Okay. Nando manye mangana ki gukwana lele atore umuntu ndaro gwakariko. Okay. Wa so bamanye ko kuri tada wa kwa kyo kwali kiri kuenerete. Okay. Biyamoro pasta gwakwani biyamano abantu bari kebintu biri bamanyete bibwenderete tali ibintu bitabwatie umuchoko biyamono na njira ni na pasta ko gamba ngarayo akora agandura post dimboli jontes kebati na maito mukunde kane ndiya gukunde kana chinyangi natebigwa lakini iriya korandi no murandia mwanchu muligiri no muroberi we soko bwakire togendete gukwanira na mono kubwatekana no kulikigwa kwa murai we sabeka ebiyara lichiko liri gotebekana nga bono lichiko bali kuligereria agitutumike mitandao magana ya marimo na koni no na mali ya serikali privatization asenchira elia nyare ko bagekorera baraigete bagwe soki na kunyara ko bakubulia ebirengeri bya mwancho muligeria soko bwakire ningo to kwanera okwana Wycliffe nonde chisama dia Thika Makongeni. Okay, ngaki Thika Makongeni abantu babokire abantu babokire ruya kotebyura abantu gara babokire mambige soko bwakire soko bwakire ngora badabinde Nelisha bikirinye na jire ko kare gwe na rode de 9 to Thika ndo bwa the station ya Ekegusi yengwa kambi ya mano Andre no kusina bodo kwaligererie TV yanga nabaro ga kitu kwa kambi ya mana soko tekerie TV yaito gaigati sema Thika bia mono noto Nairobi na bogo tubwati oso mtandao Facebook to follow and YouTube subscribe na gwatororire igo mirobiri yaito neme bombi ya mono Wycliffe asoko bwati mirobiri yaito asemambia bono lishabikirije twakoire kirogo yagarege kiuriri kyo mugusi no bwate birengera ligoro mjadala tubwate mambia bono ya kinze na wada birengera binde mnade tumonkaribisha mnalisa bikiri twaokaribishire ntubwate muswati mitadana karibisha Wycliffe Wycliffe mbiyore
Mbiyande na kibwakire. Bwakire byatwa gukaribishire ekirogo nekiago bono. Aya mbiya mono no turamukira rituko. Sawa sawa. Aya rituko ligia. Mbiya mono. Mwanchu muligerelia aigane Nsoko TV Nsoko Bwakire. Bwakire muri mabo. Bwakire mukaba sokuru Kiambu. Ngakia abantu ba Kiambu babokire. Babokire. Okay, no to na Diana gaiga. Umujadala ito no tagarete. Ayo Bwakire sentre. Anote rumo wa kwana mangana bona yo kaiga kwanete. Aina mangana ara mabata takirigo kwana tete ageni watu usore. Yara matekore toko bagekano kobe. Okay. Yo neseme nyotatebe jimu murumo abaringira pana igogono ga kirete ni faida nyorete go tutra masigo kira so batebe nga umuro mwabo bona buna shite bona ari umwiteta olitali oyo mwabo olia garenge omokonyo ya lakini ere keranyo litekirogo yo sirete wahome gakuru bona gototebe nga abantu kabakwana mangana tibabaligeria yara leto bomo yo sire agwa matikani ayo na bari kotigare tete tukurendanga na kiyo okokwana kwa gutyo cyose okokwana kurokuya. Okay. Aya ikuri. Biya mono kuri chinsa ne check Kiambu. Nsoko Bwakire. Hello, Nsoko Bwakire. Nsoko Bwakire. Ningo to kwara nere semambia bono. Yo Dr. Boni kuru kiwogmetembe. Dr. Boni. Lakini ziboni ngainde Nairobi ya Kapete. Ole Kapete soko mbiye kubwata Kapete. Rate wato kubwata njengo rusiate njomo azili kolimitivi. Njengo tikambuka bakache. Pia mona sawo karaba iga tosaso mujadala. So mujadala rero. Tindago kyono mugara bano uji mugako monene tata uone bintu tesa. Saba tata na taba ndo mnya waka kingobi. Yeto karingia ngacho kisana. Kulingana n'umutanda uyu bono kulingana n'amachika yabona so gate ndo cyabanda bange no bara muna kuweta. Anda bange ndo cyangwa kubwatu bare. Kera yabekirwe se ino murayibwe se igoli yaitire. Yaitire lakini abantu bakisma kamani ba. Bachikwamira libono. Ege tubuna geli umugaba nako ni tumwe tekeli section 4, section 5. It is an offense to communicate critical information to someone. Not your authority. Okay. One was 15 years. One can you say Chicokia Coirua? Okay. I think the Chicokia to my end of what the Chivas Okay, be able to say regular Viago. Anda back on Java, now Chava, ne mbwembe kwa egikere tabia bomo no manena akubwata ngo yumuntu no mwana yakumufundise enge tabia bo bakarobo roire tata sawa biya mona sogotubwatia na gutwendera kurigereria Nsoko TV biya mona murigereria asante sana Diana chinsemo chia Kiambu Nairobi ya lero kora abantu baminta bange bagokire sana aswagendete kurigereria Nsoko TV bono rende noigwete buna bagotera ande duchanto bagechiri ni chinkwana chaye umugavara mtahi bantu bagechiri sana mwatenge duchenyo boete Diana mtahi kahiga igare ya associate yo murai yo mukuru yani mukonyi wo murai bwense Rigathi Gachagua lakini Rigathi Gachagua Nsoko of course nturateba nga Rigathi no ara associated n'ikingwa nico lakini bonekera gukwana igoma ete kubeke bichembe sana kubeke bichembe kwate bari Rigathi bwesokire bwesokire onyareka gukwana satebirenga
na mangana mabisana na ndene ngane mbekero tuko muliro musikirela Molodinga bakenya bagasaine kolera uruchino ye na bakenya kurasi nsemo chia Kisumu mbaraira nemirimo bagasaine ko muliro musikirela Molodinga nigatebirenga ereta usikaniti asechi nkwanecho na ndimbo bisana ekero bakenya bagendete kolera nalio mugavano yu agwesokyo tebiri no busoku sana ere na ndeta usikaniti nkwanecho tete toigwe pressa nere udia mwibwate sechi ngakechi baraibekia magiyodi mbagendete gukwanire nkwane yu tiango turaetegera turaigwa karete mu producer ito onyole link eyo tika turaibeka turaigunki bakwana semambi yabo. Who will signal us? Director Italy will just coordinate. We are ready? We are ready? Okay. So good morning, ladies and gentlemen of the press. With me here are leaders of the Orange Democratic Movement. We have our MP for Mathare, Honorable Loch. We have our MP for Nyando, Honorable Jared Okelo. We have the Speaker of the County Assembly of Kisumu, the leadership of the County Assembly of the Kisumu, Majority Leader and the Whip, several members of the county assemblies, party officials from across the counties. And I also have apologies of Professor Peter Nyang'nyong, Governor of Kisumu, who is currently in Nairobi on a different assignment. And we'd like to make a statement on yesterday's very callous remarks by Governor of Nyeri, Mutahi Kahiga. We are still in very, very deep mourning of our leader, Right Honorable Raila Amolo Odinga, and we have been forced out of mourning to come and address this matter. So yesterday's remarks by Governor of Nyeri County, Dr. Mutahi Kahiga, at a funeral in Kieni constituency in his county, appearing to celebrate the death of our party leader, the late Right Honorable Raila Amolo Odinga, are not only nefarious, but unbelievable and utterly despicable from a man calling himself a leader. The late Raila Odinga put his life in the line to fight for the freedoms that Kenyans enjoy today, spending nights in detention, to be among the gallant sons and daughters of the soil who championed the second liberation of our country and the selfless sacrifice for our nation is a clear indicator that he had the country's interests at heart. During his time, the late Odinga believed in a Kenya where everyone enjoyed the freedom of speech and democracy, and fought for stronger devolution, equity and equality for all, regardless of where you come from, and a united Kenya. For someone of Governor Kahiga's caliber, who's a beneficiary of Raila's sweat, scars and tears, to make such derogatory remarks of a man who spent most of his life fighting for change in this country is disgraceful and shameful. It is worth noting that the entire Western Kenya region that he decries of benefiting from government resources and development has nothing compared to what his region has benefited from since Kenya became independent. It is bad manners, uncouth, and unacceptable for Mr. Kahiga to make such remarks. In fact, coming from someone who occupies a respectable position of the Vice Chairman of the Council of Governors, it is utterly absurd and astonishing. We therefore demand that he immediately resigns from this position with immediate effect, and the COG cannot have a loose mouth, reckless, primitive and irresponsible person holding such a position. He is a disgrace to the country and to the people of Nyeri County. And I would like to add that the very, very position that Kahiga holds as Governor of Nyeri is a creation of the fight of Raila Amolo Odinga. And we know that there is politicians like Kahiga who in the life of Raila Amolo Odinga have used him as a bogeyman to scale their own political heights there. But it is shocking that they continue to make Raila a bogeyman in his death. And what I know is that Kahiga does not speak for himself. Kahiga is the spokesperson
of Rigathi Gachagua. Yeah. Rigathi Gachagua mocked Raila's illness and asked whether he was a virus and whether Kalonzo was a bacteria. To date, Rigathi Gachagua is yet to mourn Raila Odinga. Raila Odinga, who braved political tensions to go and mourn his brother, the late Nderitu Gachagua. And therefore, we note now that anyone who associates with Gachagua and his ilk, like Kahiga, cannot be our friend. The line is drawn. Any person who associates with Gachagua, Kahiga, they cannot be our friends. Whether they are in our party or outside our party. Kahiga has drawn the line. To mock, he has crossed the Rubicon. We have crossed that line now. To mock Raila Odinga in his death, to mock him in his life, we could respond. But to mock him in his death, any person who associates with Gachagua, with Kahiga, with that lot, can never, ever be our friend. Because the principle is, the enemy, the friend of your enemy is your enemy. This morning at 9 o'clock, we have a meeting of the Council of Governors. And I, as the chairperson of the party, will be moving a motion to remove Kahiga as the vice chairman of the Council of Governors. He can lead in his village, but he cannot lead us at a national level. I want to ask my colleagues, Anthony and Jared, and the leadership of the Assembly, if they have something to add. Ladies and gentlemen, we are shocked beyond words by the reckless statements as advanced by Kahiga. We all know that he revels in death because he's a beneficiary of death. Without the death of Dr. Gakuru, Kahiga would be nobody and would be nothing. So anything touching on death, he seems to take great pleasure out of. But as a community, we just want to remind him, because his memory is so short, that we have been out of government since time immemorial, but we've always been here. The only government that has given us full recognition is this of President William Samoei Ruto. And as my chair has ably said, the line has been drawn. We will not seek any friendship with Gachagua and his surrogates, because again, we are privy to a meeting that was held yesterday between Gachagua, Kahiga, and some of their ilk that came up with the deliberations to have that statement made as it was. As a community, we have absolutely no problem with our Kikuyu brothers and sisters. We marry them, we work with them, we associate with them. We've got friends all across the Mount Kenya region. But Kahiga and Gachagua, as we go into our next elections, Baba put us into this government, and we have to make that very clear. And this government, we shall stay. Anybody harboring any ambition of approaching us, time is long gone. We are not ready for any further association, any further negotiation, but with this government. Thank you. Thank you very much. I also want to join my friends in condemning the words of Governor Kahiga as primitive and uncalled for. You will recall that Gachagua, and I agree with our governor here when he says that the owner of this dog, and permit me for using that word, is Rigathi Gachagua himself. So we must place this filth at the doorsteps of Honorable Rigathi Gachagua. You will recall that Honorable Rigathi Gachagua, during the time that he was deputy president, made it his sole purpose to pursue Raila Odinga, saying that he would encircle State House and make sure that Raila does not step into State House. He has continued to pursue Raila in his death. This we will not accept. We will not accept this because Governor Rigathi Gachagua himself was a beneficiary. The Constitution 2010
in which he stepped in as deputy president was as a result of the sweat and blood of Raila Amolo Odinga. Same to the governor of Nyeri County. So we are saying here today that the president and the people of Nyanza should be proud. They should not be made to feel ashamed for any affirmative action that is extended to the people of any region. The people of a particular region who have benefited over the years as a result of skewed application of resources should allow the constitution, which is under Article 10, to benefit and to be equalized. These are principles, foundational principles under the constitution. They talk about the question of equity, they talk about the question of equalization and affirmative action. So whatever it is that the people of this region and the people of any other region benefit from as a result of trying to be equalized is not something that people should be ashamed of. And to use this to try to mock a person who has suffered for this country at a time that he has died is extreme. We condemn it in the strongest possible terms. I want to associate myself completely with the remarks that were made. I want to condemn in the strongest terms possible the reckless statement by Governor Kahiga. And I want to say that not even the words alone, but the people who are supporting Kahiga and his team, clapping and cheering on his statements, that is very reckless. I want to say that I want to associate this one to somebody who talked about a farmer who died, and the baboons and the monkeys were clapping and cheering that finally the person who had been chasing us away from the farm is dead. Please watch your statements. Very soon you will understand that the same farmer that you are cheering that is dead is the person who prepared or planted the crops that you are going to benefit from. Kahiga, you are a beneficiary of devolution, and not a single Kenyan do not understand that the pioneer of devolution is Raila Amolo Odinga. So you should be the last person to be happy or to cheer when we have lost Raila Amolo Odinga, who is the father of devolution. I call upon our friends in Mount Kenya, please, desist from associating yourselves with the likes of Gachagua and the likes of Kahiga. You are going to be misled. Wancho muligerali abu oino mugabana Gladys Wanga kare n'ababunge buna Oluoch Anton banyariko babagukwanira chingwana chiarwe tuno mugabana we county ya Nyeri anamona spate birenga kiama kiabugye ODM gilichiko babandu gekubwatirana na murayonde bwensi ora associated na umugabana uyu na anamona okeli barorekanire noko mochia umukonyi b'umurayi bwensi uyu kabera umukonyi b'umurayi bwensi Dr. William Ruto musikeri gathe Gachagua Diana Semambi yabono nigo batebirenga nigero bosokumono asbagateba komochechelia umusikera Raila Amolo Odinga ekerasire na mono kelia sobwango bakwanire ngeli batebanga abaraya bonsi nigo banyare ko bakonyora matunda kurwa sibinto umusikera Raila Amolo Odinga ari kurwanira na mono esbatebe katiba ya 2010 nero ya mweto musike igathe Gachagua libaga ko bomo konyi bomurayi bwense na mono nonyerende chingwane chinchia rwetu na rigathe Gachagua barabuga sobwango nigo bamubwataniri ne chingwane cyo na mono bamanyira bateba boigo mugabano uyu nere niganyolire libaga lyo ko mugabana bwe county ya Nyeri kubwatikana ne katiba ya 2010 eyo muske Raila Amolo Odinga arwanirete negento tuguna kuligerelia na nene mono buna batebire barabwo bunegesaku batebire bono bebe kwana bunegesaku mbalichiko bakurwa serikali kugenda busyo nigo bachiko bakubwatirana na kili batebanga magendro banyolire na ali bali entitled ase ekatiba na kubwatikana nenchira bakuru nonye ne chitaisi chiabo neigo mugavana Gladys Wanga nigaraire abarai ao kurwase county ya Kisumu na namona samu sabira libaga mugavana bwe county yu ya Kisumu moske Professor Nyang'nyong yatebagare asomuchi yo Nairobi asichishugulikia kikazi lakini onyare ko bateba silibo elimo kale na MCA na bajumbe batebire mbao chiko babagwanchirana chingwana chiarwetu no mugavana bwe county ya Nyeri Mutai Kahiga na namona sanyal tukaba gagotebanga nigo nyasamu timugetira Raila Amolo Odinga yento baro chinga nigo kire omogoka sale ara oteba na nemono bono bachiko bakonyora magendero ariko nyabali nirwe
esencho ateba nigo siasa bono ichi gutwara embe ngao inyegerete mu producer itonabwate e clip iki kyo mugabano uyu no nyenturake kora interpretation ichi asiki gusire kinya kwana asiki ikoyo ni maeta bantu baito abandi bamanyireke ege ikoyo bare bachiri gochweli bare bachiri okora chigasi chinsemo ao bagusio maete no bachitiri na niria meru litaga ni gochweli oro agacha nijire dio chikaze tikorwaro so ichi interpretation inchiroro na ande buna twale gukwana semambi abono twale kubuli chingwa necho mwancho muligereri nigo chiaitire chitake 10 sana ibira tataite ukora umurobiri na mono tataite toire chitaika chinge sana tugusaba producer tokonye chitaika isano nemo ogwa kesi miyago tuguika nego ika chitaika 25 tukora umurobiri anene mono nayo nyara ko bagukuru birengeri byao na ande kwarori ne developing story gusana ali agendrete asebono kwarorire abaraya bubanyare ko bagukwana kurwase chinseme chichia Kisumu na anene mono komochia omuske Mutai Kahiga asikali bateba chingwana chiae nigo chire echiobo soku mono nindoche muna mugenda na gukwana para abali kirichi message semambi yabono Diana naenda bokubaligereria nindoche ga shortman bundi agateba niga ali chinsemo chirichia abuma bacho agateba bwakire ningendete kubabwatia asenjira weekend ine SMS narorire asobwango ya soire igolende na kina tebanga namba ito yo studio nigere 0788 666663 elitogendere gukwana nabona natebiri etubwate chitaika bono njigendete kubutoka kuri na saba chitihalite chitaika isano igotoka rasobwango onye gwa kesi miyago okwenshwa kwa Keirili yogirie TV yabo kera gwa Keirili yogirie TV yabo kwanyara kabago kururi bagatwanyara kabato gukwana naye nande nasororaiga mugaka nara naro kuruku munali ishmaye gosemi beshak mbiyamone sibirengel byao chirichia WhatsApp ntulichi bwate sencho chikolaki nabeko genda iguru ira nense genda iguru ira nense igabona tugotsaba owa kesimi go chase number 0788666663 litonyara ko batugukwanira na asimambi yabona egere tukora umuroberi Diana no rocherende buna yatebekanire nige tugiye kumisana tigandara bwatanira ya chire soko bwakire ngaki soko mjinga ngukorege ndrete ngokorere buyati no ati ni matayinzi ndatewa iga omanya tebota ben corona ngusi ya motore ngo murega akura akrupomuya one tero mugaba no yar ko muto kure akumurka kumwagra ngambu yamono ama kinare kabru kama kuna radio yamo Apua ni tempo nere konusana na nta kwa mundo murari epiagra no nyare ko manyere koro ya ega kure no nyo mwange pikare moyo anga are ko ya rege moyo ona ko ko so mundo kure ochire ya ko ko ate ngo mundo ibi ya ku ete ko rwa magendero ando murari ya magendero no bugima ikere kene ko no bugima wanta wa to bugima awa ko rwa magendero na maene igorende na pinyete ko nere ko mutana na salama adoro ma ete bakenya ba kwebe somo yako ya rupira bakenya na asa denja isi okay ono rende ko te wanga enkwane ine ko mara salama adoro ya madura ina ande bantu basa me ba ko mo chora mo wana na ite gatie be biyamono kokorumbu ya toko bwata biyamono severengel byao soko bwakire keyeri yogirie TV yao asoko bwakire bwakire biyango to kwanere Jose madarajani ora wakire ndikunga munekyo tenkita kunya kukwana ndo asinge cyo mwakero rali liga pa omuri bagari okunya kukwana mangana amange nini ngamweta ina mukorero magendo ite ko bamonya kende kala digira dikinga kya bakenya bakomenya egara paberete ya na ODM etegeretika mangana okay biyamono watabole chisemo chile chichi okay biyamono asante sevirengel byago mwancho muligereri buna nagotebi nasaba mu producer ito chitigarete chitaikainye nkagerete ngangare kondusia mbeo gotorusia mbeo na Diana birengel byao Diana muno ngakyuruche nseito ya Kenya chikogendera kurwa abarayonye bayikere togo checherani na ande uba tugosabira amagendero no murayo wesabira usana abanenchi baya gusabira
Nchendu chinga no kubagana kurase serikali abo igo obaganda ngogo sana bali usenko bagana bali kisiasa lakini ni nkwane yo akwanete ningani mbesana yoko checheri nande ndoche egati yabarai babire bagwesoke no ina so mtanda umwanchito muligeria chinkwana nchiroro ntaike gusoma kurende kunyaturto gukibeka ibagotebanga igati yabarai bagotebanga nigento kie gusalia masikani nande gitari korokia amasikani guchia simu anyabantu na guchia ise yamati ya Raila Odinga mbia muno mwanchu muligeria soko bwakire keyeli yogirie TV yao keyeli yogirie TV yao soko bwakire mbia mama ningo to kwa nere ropati macho gachaje kwa na ropati macho gachaje wana magana yo na ragine soko na magana makongo ande minero murai kare kwa na yo wana mayata bata ile kusinga ukuna chumura yo nyora kuarengera hii na eke TV yago oli na onde namo na choe namba ya rete 196 namo rusia sembe sencheri yogiria ringi keyeli yogirie TV yao owetegerera kakita lyo wanja because abana mashabiki aito tuanjete sana lakini egero kubekeli yogirie TV utete gwetegerera ukoire chinga kinande kware ngakingo kwana igobona okonyorana abali bande bategererete no ni ntuga igase mitambo yaiteko genda iguru mwanchu muligeria soko bwakire ngaki kwa bokire omoralia ongwaka kuwa itutu chache noti chamanga ise tatebi yango ngaki bwakira enkwane yomo baba no yo nyeri nenkwana yoko gecha muno okay kiri abantu abange okay omuntu buno murai tabwane ngwane tabuneyo no umuntu mwanene ndende kuboda karananga probu abago kerto kukwaraira keyeli yogirie TV rende gondara ni TV la tinende wono no poroje okay mbia mono na inchira agotegereire hello pia mono asengwana yao mambia bono soko bwakire nere rabe yo mweli Diana ndo chumu director itongote tebya lichisire kwara hello ngakibwakire oyo nze munyo semugo urugaya nyaribali nyaribali nene ayaga jogoro okay omugaba no yo nyeri iyo arweta moni amabe umuntu tanya ko ojejeri wekara kule yasamu abere okay odo wasabere yasamu abere kero yo sire nero rete devolution okay mbia mono abu mbia moto bwata kiogoro yato bwate tebia kabisa mbia mono soko bwakire bia mbia nae bwakire bia soko bwakire mbia mono asogo to moyo asante ketubwate yo mwali osome chi message chia barai soko bwakire keyeli yogirie TV yao keyeli yogirie TV yao bwakire keyeli yogirie TV yao ninge tumugaga ono so mugaba loyo abakora ne se osalije maskani kabisa sengenjo kurukana abakoromba gatebere na ushaka mwanga ni mwanje ne matadi lakini njera yako nitabono yitabone tikoro kumurai okay niko no mugaba tabani koro kwake ngayo kwana korwa ngokwana ko Nairobi utawala utawala bantu utawala watebye murari mbia mono asante sana amwanchu muligerelia pia mona asebirengere bya Diana tatoto somere chingwana chia barai basokiri mbia mono bono ntuchi kubwata simi ende yonse nera ando cheko cha
turasoma egati yejujumbe se egati ya aria abarayi babaire bagukwanira igoro yenkwana ya Mutai kurasi mugavana bwe county ya Nyeri eko ya Rigathi Gachagua alikire onje tumugire no nganchire ngo somere ichi second asomonu we songo magote ya sike kusi Aotebanga have noted the unfortunate remarks made yesterday by Governor Mutai Kahiga regarding the passing of Honorable Raila Amolo Odinga. The comments were reckless, insensitive, and in poor taste. At a time where our nation is mourning, no one should ever find pride on political meaning in the death of a fellow Kenyan, especially one who fought for democracy and justice. Thou had a political difference with Raila Odinga. I cannot, and I will never celebrate his demise. His contribution to Kenya's democracy and unity must be respected. I dissociate myself from Governor Kahiga's sentiments, which do not represent my views or values of the people of Mount Kenya. Echinchi nkona chaye muske Rigathi Gachagua uyori ngomo konyi bumuraibensi ya Kenya gotebanga ere tawusikane tiri chinkwani chocho muske Mutai Kahiga na iwetebna nyarika goteba nabayigo gati onganchire ngo somere moyoka Agotebanga Nyeri Governor Mutai Kahiga is not stupid. His sentiments are supposed to make a Nyanza voters say Avatari Ruto Basi. And let me assure you Kenyans, if Gachagua will be on the ballot in 2027, millions of Kenyans will vote Avatari Ruto. That's why I'm 100% sure he will be on a ballot, so that you do exactly that. And no one will ever convince him not to be on the ballot, because if he fails to be on the ballot, DCP is dead and will not master the number of MPs he needs for 2028 handshake negotiation with Ruto. Mark this post and print it for future reference. That is why I always tell the youth, we wasted an opportunity to sweep away all these people. Now they will play us like football and we will chase the ball around the field like mad people as they kick it around. Mbiya muno mwencho muligereri ne chinkwana chitukuligereria indoche muliki Joyce Kituro takabira se getasenigia radio ya Citizen na mono gateba nerega iga abwaterane basokirie ikurukunge press statement bakubwaterana na babwatani bali bakubwatia umuske Raila Amolo Odinga kurwa chinsemo chia Kiambu asaba gatebanga intuna babwatani be umuske Right Honorable Raila Amolo Odinga kurwa chinsemo chia county ya Kiambu nigo tukubwaterana nense kumulera umuske Raila Amolo Odinga oyulenge umurayo monene imense ya Kenya na ande esikilibanya ariko bagateba nigo bono babeire no gukumyo konene koiguchinkwana chikorutwa n'umugabana bwe county ya Nyeri na nigo bachigikeirie se kirage bagatebanga umuske Raila Amolo Odinga kibiri korubya yakolire mense ya Kenya niwe chikwa bigotigara asekera omukenya mwenchi muligereri nabo kuna kuligereri gaiga twira chiri bagakora rige no naso mtandao na mono kuligereri ngikeli bakonyara kwa bago kwana ntatendigereria ye monere gaiga yo murai ndoche oyo kabeire umugabana bwe county ya Kitui muske Charity Kaluki Ngilu na era no yubwanko igonya ariko bakolika so mtandao yo Facebook ateba kubwatekana ni chingwana cy'umugabana bwe county ya Nyeri Mutai Kahiga nigo ciarorekanire korokya machaya manene na andi kitabwa ati borosobonde bonsi asanya ariko bagakorama ya matene family y'umuske Raila Odinga askilia goteba nigo chingwana cyo ciarokiri umuchando munene ase umugabano uyu na numona yatebirenga nigabwenete asoke na ande anyarako basaba mabera na numono anyarako ba gako irusi no nibirugo biri yabwate asa matebiringa ubosokwa so shame on you mwancho muligereri negatiye chinkwana kiri cyasokire na asaba bateba nigo bono mwancho muligereri bagendere gurwa ibirengereri byabo na gatebanga nigo ekororekana oyo atambugete elikoro kunye red line ego atambugete red line nande senchira bibukira mwancho muliri nindo cyo mubunge gwensemo ya Kitutu chache Timothy se north mwiro go sen south muske Anthony Kibagende agateba abantu bande ni abo bako batabugati obunyamwanya abantu chinkwana chia umugabana Mutai Kahiga nigo chikorokia natabugati ubumwanya abantu wikira Diana na hande narori no nyensifu no likire nindo chegaiga ntumanyete bali bamwangete umuske Raila Amolo Odinga na hande nigere ugentu kyo kumisana ko igo mugabano uyu
kakonyara koba gakwire ribaga na kumurama muske Raila Amolo Odinga no nekera asirire nande igenta gateba muske Raila Odinga ni gatwegireti gutwara ubwanchani na chinga kiechiga tukonyara koba tukwire ne no bwanchani nga kwa mochire ara maino mochire tia tukorera abo maete mbale bali ka Facebook twete bwango Facebook ndiye bacha bateba bakulika ntogosoma tuminyoke bwango mu producer ito tuwasabire utuanjire to ba mention kera tu abari mention to koro murubiri saurwa tebe mention tiantebe jeria kirbo Freddy Kogembo musoribwe gesusu nyabotobe the comedian the nice boy Embogo omogaka Kechokero Barnabas Kebaso Colton Oto Kemisobi Motangi omusoribwe gesusu Bonventure Mubisa Honorable Victor Mondi Miyenda Dolphin Mora Lamek Omaliba Jeria Kerbo Naboigo Jessica Mora Rogers Nyariki Natasha Mkuti Ambassador Verad Omboria Tai Bernard Ononga Bartolomeo Momanyi Philip Oho Prince Nyachoti Mokaya Christopher Tandi Ediva Yeskim Dan Kanombano Nchire Jeria Kerbo Naboigo negatia bande rine tirono Joshua Mbia tirimba negatia bande kocha kubasomali tukuria ankyo Lindo chaba Fred Ogembo mbara abwa so mtandao tuwabere naye ko ruchinse 12 cyamambye mwancho muligereli namono twanyara kwa tukukwana asenchire weekend nabera token twamocha bono tutete gusaba mabera nya twamocha ocha sole kwa niaba iyo itoka banera so bwato bwito bwensoko bwakire nje Innocent Onyango agusabira amabera nya twakomochera nando nya twako seminande twako segeta tumirane mambye tunyara kwa batoko gendera busyo nkakirite mambya yonye gikonyare kana bageni baito niko barabe aba MCA be county ya Nairobi tubayigurire libaga bayikaranse ga batatebinga ki county egenderete na nemono nabukonyara kwa bakonyora libaga ubuli libuli ko confirm bale egera tukwane ruborai bumugusio so kirisiko ya kurugusi na ande future itonga yire konye tolese kiama GODM abange bachore tukurwa se kiama GODM ngakitochi kwa batokora na siasa yendoche abande bamwire ngango sali baramache igori tukoria ankyo ndugate umuyigo munene maiga nabego mwanchito murigiria nchipna Diana Ndemo tikangwa kirengambi ya maraso usanga itasenige itugia Soko TV aso ujumbe yago kwa kesimi nabega somtando ito Facebook nabego YouTube mbi ya maraso bali mogende tugotobwatia nabego bose boni gagende gucengire mirubire timegeta senige Soko TV ne robroso momoksi tumere nande ankyo asomorubire Soko bwakire tusange naye buna butambe ireteriane Diana Ndemo na nchini Innocent Onyango Eye Soko TV Oboroso